Kenya, kä Egypt, kä Tunisia, kä Jazair, kä Maghrib, kä nɛy ti kɔn te kä Libya, kä nɛy ti kɔn te rol buynä, Thar Pam, nɛy ti kɔn in te rol buynä kä Panyido, nɛy ti kɔn te rol buynä kä Dima, nɛy ti kɔn te rol buynä, gua̱th diaal kɔn ti cieŋ kä ti rol buynä, nɛy te Gambela yɛn diaal cɛ ner, ma nɛy te kä Addis, nɛy te Khartoum cɛ ner, nɛy ti kɔn tiak kä border kä Tuɔm, cɛ ner, yɛn diaal cɛ lɛr kä malɛ, ji̱ Egypt kä Cairo, kä Iskandaria, nɛy ti kɔn te kä border kɔn kɛn a ben Masir bä cɛ ner, ma tɛɛr ama guic jɛ wuni bä, cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal. Cɛ ner kɛn thiaŋ mɛ kɛn ɛ wäär kä yɛ gua̱th ni kun diaal kä thɔŋ a wee dhɔran wäär mi di̱i̱t. Kä ji̱n guala ben raar, ba lɛ wä jiɛ run, bia share, ba lɛ wä jiɛ run. Ɛ gan manɛ kɔn ti ɔkiɛn ti kɔn bi raan tekɛ can. Kɛ bi raan lɛ guiy run ɛn video mɛ. Run mi wee guiy bä nyɔɔk kɛ share, wee la share. Kä ŋän tɛth lɔcä kɛ yɛn kɔ la share ɛ video mi la jɛ jɛ kä nyimɔɔr. Bia wɛrɛ nɛnɛ gat tɔaŋ ja ruac bia jɛ kä jɛ. Bi wä kä sharing. And then kä mɔcɛ ŋä kɛ like. Kä la mɔcɛ ŋä kɛ mɔcɛ subscribe. Mɔcɛ subscribe ɛn video. Kä la mɔcɛ ŋä star bä ram mi ciɛ nɔ, bi ŋä mɔcɛ kɛ star, bɛ ŋä mɔcɛ kɛ star. Ɛ jɛ nɔ nɔ, ram mi ciɛ nɔ bɛ star bɛ ŋun. You highly welcome. Kä star. To repeat myself, ɛn mi ruacɛ yɛ mɛ. Cäŋ bä yio̱k kɛ jɛ Facebook, bä kɔn jɛn kä nɛy kä gaat ti mith kiɛn, bä kɔn jɛn kä mi te yio̱k ya kam ŋä Facebook, cäŋ ɛ rial. Bɛ kɔn go̱r ɔ bɛ jɛ kä gaat ti mith kiɛn, thilɛ mi go̱r thin. Cäŋ kɛ yio̱k yɛn yɛ la organization, mi gɔaa. Cɛ dee luɔn rɔɔdɛ, dee kɔn luɔn nɛy ti kɔn go̱r kä luäk. But thilɛ mi jiäk thi̱n, lakin mi gɔaa thi̱n ɛ ɣöö ruacɛ kɛ yɛ, liɛŋɛ ŋä, kä nɛnɛ ŋä, kä liɛŋɛ yɛ, kä nɛnɛ yɛ. So jɛn in gɔaa ni jɛn kɔ banɛ jiök kɔn banɛ kɛ liŋ thi̱n ɛn social media, kɛ ɛn Facebook. Jɛ la ben ŋä raar thi̱n, banɛ news kɔn bɛ la̱t, kä banɛ kɛ naŋ nhiam. News ɛn walɛ mɛ, kɛn diaal, dɔ̱ŋ cia tha̱a̱ŋ kɛ liŋ kä tha̱a̱ŋ nath, kä ma karɛ kɛ liŋ. Kä bäkɛ la raar, ba kɛ la bi nyɔ lat run, dɔ̱ŋ bi gar kui̱ ruac thi̱n kɛ cɛ ruac thi̱n, Nyandɔɔ dɔ̱ŋ cɛ ruac thi̱n kɛ ruac thi̱n, kɛ Galuk, dɔ̱ŋ cɛ ruac thi̱n, dɔ̱ŋ kɛ ruac thi̱n. So, tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn in ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kɛɛl mi Galuk ca moc hujum kä di rɛɛdɛ kä talpondɛ. Ca moc hujum, kä ca report ɛlɔ̱ŋ ɛ Galuk. Ci pecdɛ pan kan pecdɛ cɛ nhok rɛc. Mi bia ŋa̱c ni yɛn wärä diaal Galuk ca pecdɛ ca moc hujum. Ca nhok bɛ lak in ɛ pecdɛ. So mëë cäŋ yɔrä kä, cɛ lat wä bi nan in dee gɔaa kɛ jɛ. And then bɛ dɔ̱diɛn kunyɔ kuɛ jɛn Galuk. First of all, mi nan in ben ŋä raar lɔŋ, duŋ kä min tuɔɔk kä South Sudan. Tɛkɛ dhola kɔn, ca ŋä kam ciötkiɛn, but bɛ ciötkiɛn kulɛ reveal run. Ci dhɔl daŋ, I think kɛn cɛ kɛ bäkɛl kɛ bärɔw kɛ bädäk dhɔl kɔn ca jiɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn wa kä naŋ ni guɔth ko̱r, gua̱a̱n ti ko̱r ɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ dhɔl ni ɣöö kä kɛ Nasir, bikɛ wä witness, bɛ kuën yɛ gɔaa bikɛ wä witness kä kɔɔt run. Tha̱a̱ŋ nath, kɛ nɛy di̱t ti kɛ ni ɣöö kä rɛy Jubɛ. Tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö kä kɛ Bentiu. Thank you kä POC kä Bentiu. Thank you so much, Henry. Kä POC kä Bentiu. Thank you so much. Tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö kä kɛ Pangak. Tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö kä rɛy Lɔkä. Tɛ ni ti ca nööŋ run. Mi bia ŋäc yɛn wä diaal run, ba jiöth ba kɛ ŋa̱r kɛn first. Wa jiöth wä thuk ŋa̱r kɛn. Ba ni ti kɔn ni ti ko̱r, ba bikɛ ben bikɛ bä ruay. As a eyewitness ti ca ko̱r ca nɛn kɛn. Kä ca ko̱r ca guic kɛn. Run ni tɔ run. Ba kɛ nööŋ kɛ makamɛ kɛn wi̱n kɛn warɛganɛ kɛn jɛlɛ kɛ. Run ca na kɔk kɛ nuɔrä ti bikɛ ruay. Cikɛ ja̱a̱ŋ. Run kɛ nuɔrä ti bikɛ ruay. Again nuɔrä ti ciɛ kɛ ba garä ba kɛ bɛ gɔany kɛn run. Dhɔl nuɔrä, ca ciötkiɛn ca kɛ ŋun. Ɛn ɣöö, mi la ta̱a̱ gɛr kɛn ɣöö nɛnɛ, it's not the right time. Kä ɣöö nɛ ciöt diaal kɛ kɛn ben. Ca bi muc ni ciöt ti ma yɛn ni rɛ biɛl. Lakin bä jiɔni yɛ ŋuan kɛ dhɔl. Ba ciöt kiɛn nyɔk kɛ jänä bä kɛn ji̱ Jubɛ run kɛ thɔɔ guäth ma kamä kɛ run ba ciöt kiɛn nyɔk kɛ jänä bä. Ka thi̱n gaat nuɔrä. Amäni thuk duël ɛ kiɛn amäni gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n. Mi kua̱l lanɛ jɛ plight ni ɣöö duɔr bɛcɛ. Ɛn ɣöö dhɔl ca kɛ kɔ ca kɛ wä tɔ̱a̱c ɛn wäärä tɔ̱a̱c kɛ ca kɛ wä tɔ̱a̱c rɛy Jubɛ ca kɛ muc kɛ cieŋ mi di̱i̱t mi a jɔrkɛ. Cieŋ duŋ national security mi di̱i̱t ca kɛ tɔ̱a̱c thi̱n ka kɛ naŋ hotelä. Ca kɛ tɔ̱a̱c cieŋ mi di̱i̱t mi ca kɛ muc rɛy yɔw thi̱n. Kua kɛ lɛ ruac thi̱n kua kɛ lɛ jiör biamɛ lar kɛ biamɛ wä lar kɛ biamɛ wä lar. Ɛ jɛ nan tekɛ thi̱n. Ca kɛ muc kɛ cieŋ mi di̱i̱t. Ma bikɛ te thi̱n. Bikɛ niɛn thi̱n wäärä kä cieŋ mi a juɔr kä mɔ. A jɛn cieŋ nan ba cieŋ ɛ kɛn kɛ ŋuamɛ. Mɛ tekɛ luɔw mɛ kɛ wi̱c nɛn ni mɛ. A jɛn nan ca lɛl ɛ kumɛ Kiɛɛr. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ gaat nuɔrä ca kɛ juɔr cieŋ. Tekɛ rɛy Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ kua̱l lar yɛ pan ɛ wä kɔn duŋ tanɛ kɛ nɛy ti a lar kɛ lar ɛmɔ kɛn. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee lär kä kɛ wäärä kä luŋ ni tuɔɔk. Dee mɔ ŋäth ɛ ŋäth. Lakin kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ kä kɛn a rialikä. Ɛ lesson mi gɔaa kä kɔn. Nɛy tɔ̱ kɛ dho̱lä kɔn kɛ gaat kɔn run bikɛ witness run. Bikɛ wä ruac against Puɔt Kaŋ. Bi ram a la bun nɛ ŋän ca yɔrä kä Puɔt Kaŋ. Takä waya mi mi dan lakin cɛ ben kä dee in te di mɛ. Ci Puɔt Kaŋ ruac kɛ kɔ cɔkɛ jiön nɛ yɛn wiaa ko̱r. Ɛ tiarɛ ko̱r. Kä kɔn ji̱ IO bɛ wä ŋäran IO, but cä wä kä kumɛ in te di kɛ bɛ wä ŋuɔ̱t ɛ ŋäran IO. Ŋäran IO mi cɛ ŋakä Nasir ca kɔ nyieeny kɛ kumɛ. But bä thuɔ̱k bɛ lar. Ca kɛ kɔn ŋuɛnɛ tɔ. Cikɛ ŋuɛnɛ kui̱ ran ni IO, but ba ran jo ran thok ɛ kuën kɛ kɛnɛ. Ya, thok ɛ kuën kɛ kɛnɛ. Ba thukiɛn ba kuën kä ba kɛ jiɔ lar jɛ according to ti cɛ jɛ kä malumat ti jɛ. Nɛ guath ti kɔn tekɛ thi̱n. Ɛn wä ca kɛ jiɔ ni lar jɛ wunɛ nɛ, kɔn wi̱c nɛth ni ko̱r. Mɛ tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ ruac la wi̱c nɛth ni ko̱r kɛ kɛ dee ni ko̱r tekɛ ko̱r. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ bi ruac la wi̱c nɛth ni ko̱r. Tha̱a̱ŋkiɛn bi ruac la wi̱c nɛth ni te rɛy ko̱r. Kɛ mu a ram mu ram bu ta̱rɛ ko̱r ba jiön nɛ kä ci ma yɔr ba. That mean, you the part of the problem. But bi ran wee ŋän dhol Pangak. Cakɔ ruac kɔn nɛ Duɔ̱p Lam, Duɔ̱p Lam cɛ ŋä jiön nɛ lial mɛnɛ, cɛ yio̱w ti mɛnɛ ja, cɛ kɔ jiön lial mɛnɛ. Kɛ kac. Bi ram wee ŋän dhol Nasir, cakɔ ruac kɔn nɛ Puɔt Kaŋ, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl. So, ɛ kɛn kɛ jɛn wee kɛ run ba lɛl na bɔr ruac nɛ ti kɔn, ti kɛn kɛ eye witness na. Kä bikɛ la gaat nuɔrä. Biɛ guic cɛ enough kä court, kɛ ɣöö ɛn court mi kua i̱ kum, mi ci kuɔt nööŋ walɛ mɛ, kuɔt. Ciɛ jakä ɣöö jɛn gathi kuɔt. Kä ci̱ŋ kun nööŋ. Ciɛ kulɛ jiök ɛ kuɔt. Ɛ mär kun, ɛ mär ɛ kumbɛ. Ni ji̱n kärɔa kuɛ mär car ben kuɔm inan derɛ kum nööŋ kun. Ya ni kärɔa. Ca yɛ bi ga̱ cuɔr a diɛɛr. Mɔc nɛŋ kɛ tham ca yɛ bi ga̱. Kɛ nɛ thila ŋäc kɛn ɣöö nɛ mi ca ŋä mi wujum kɛn bɛ ga̱. Kɛ mi ca mi wujum, mi cɛ wɛl, mi cɛ wɛl, mi cɛ wɛl, mi cɛ wɛl, ya. And then mi ciɛ ga̱. Bi ŋa̱cnɛ wä mi wɛ na reduce kɛ dɔ̱ŋ kɛ la bɛ wä gä no cɛ nyɛn cu jɛ gäk cäŋ muɔc kɛ reduce na ɛ wä number na piny. Ɛ wä ni ji̱n kɛ ruac bɛ ŋɔaŋ ni wala bi na rɔ diɛn nyɔk kɛ ben. So bɛ tɛn ni di bɛ ga̱ raar kɛn ci ruac kɛ ca go̱r ba i̱ guic na diaal. Kɛ ca go̱r ba liŋ na diaal bɛ tɛn ni di bɛ ga̱ raar kä bɛ tɛn ni di wä ben. So ji̱n mi ciɛ la guic ciɛ yɛ ga̱ ku la live ni ŋä män wä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ recycle ca bi ga̱ ca bi la ga̱ ni jɛ ɛn Facebook ɛn nɛ gal ca mi yaŋ mi wujum bɛ gä no cɛ njɛn. Ɛ cäŋ ca ŋä mi wujum bɛ ŋor kuaruay ɛ ŋa̱c jɛ ko ŋa̱c jɛ bɛ rɔ circle ŋa̱c jɛ ca lar ŋä kɛn style ɛ kɛn ji̱ social ɛ kɛn ji̱ media kɛ kɛn ji̱ WhatsApp ca ɛ dirɛ ji̱ Facebook ca lar ŋä kɛn style ɛ wä mi ti ruac. Just continue ruac ni ca bi loŋ ko ba ŋuɔ kɛn ko kɔn ti dɛn ɛ ŋuɔ kɔn. But kɛn ba report, ba report, but kɔn ca kɔ bi ŋuɔ. So this is my agreement with them. So bä wek kɛ mä ruacä kɛ wä tak agreement kɛ kɛ wä ca bi ŋuɔ kɛn. But yɛn cuɔr la barɛ la nyɔn rɔɔdu kɛ ben. Cäŋ cɛ idɛ garar ɛ ciɛ nɛn ciɛ ci dɛn tɔaŋ thil ci thil ŋän bärɛ nyɔn kɛ jɔy. Just continue guiy nä ŋä. Jɛn message in bä lar yɛn ɔ continue. La lo̱c ni ji̱n kä page bi ben bi ŋä bɛ nyɔk kɛ jiäk. And then we continue ruacnɛ. So mä cɛ ciɛ jɛ i̱ ga̱r raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ wä ni nɛ bikɛ wee ram mɛ thilɛ naath, ram mɛ thilɛ i̱ guɛc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö a gɛlɛ report cäŋɛ nɛ Gatluak mi wa wä report ni nɛ thilɛ i̱ guɛc kɛ jɛ. Yes, ba dee i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Facebook mi ci thil dɛr, mi ci thil nɛ i̱ guɛc kɛ ji̱. Dee i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Facebook dee wä dɔ̱ŋ lat i̱ dɔ̱ŋ ɛ mɛ jiɛ. But mi guɛc kɛ ji̱ nɛ kun ji̱ ciɛ nun bi kä jiɛ guɛc kɛ na. Guɛc kɛn cäŋ caŋ mu caŋ report, caŋ report la guɛc kɛ na kɛ nɛ dan di. Jɛ la wa joc ni kɛ ko enjoy kawai nɔ luk mɛ thia thia. Kawai luk de wä nɛ bi jiö nɛ nɛ, okay, if it's this, did you see the luny ci luny na jɔ? But well, yes, I see the coming back. Bi jɔ and then cɛ ta kɛ ta kur mɛ ca imu kɛ gol kɛl cɛ lun ya joc. So you still gonna come back. Bikɛ ben jɔw na. Ci kɛ nɛ ti thin, ci kɛ nɛ di wa gor kɛ. Ci kɛ nɛ di wa cɔl kɛ, kɛ nɛ ti thin ti ŋa̱c gor kɛ jɛ ba liŋ kɛn la dɛmɛ. So cɛ kɛ nɛ wa gor kɛ bia guic ɛŋɛ no kɛ nɛ ti nhɔk kɛ jɛ kɛn la dɛmɛ. So a raan ci bi give up kɛ yɛ mɛ cia nɛn ci caŋ mi wujum. A raan ci give up la live ni ŋä bärɛ nyɔk kɛ bä raar. Ca ibi gä. Ca ibi gä kä bä raar no kä bɛ kulɛ nyɔk kɛ lep mi ji̱ ko jɛ ni gor kɛ kɛn bi video mɛ ba ruac ni ku cuaŋ bi mi nan ni la di bi kuc. Mi nan ni ben ŋä ra ba bä la ni yɛ wä tɛ gan wä ti a jur. Gan wä tɔ kɛn kä Jubɛ. Ca kɛ tɔ̱ a in wäärä mɛ ca kɛ naŋ kɛ thaŋ kiɛn kä Nasir, naŋ kɛ thaŋ kiɛn kä Bintiu, naŋ kɛ thaŋ kiɛn kä Kamalɛ Pangak. Nɛy ti dhɔl nyin tiɛn kä thaŋ kiɛn nɛy di̱t. Kä bi nɛy ti di̱t kä politician ni dɔŋ bi kul testify run kɛ after lunch kɛ bi kɛ testify kɛ jɛ run waŋ. So ba kɛ da bi ŋuanɛ kɔn testify first kɔn ca kɛ jiö nyieny naath. Ba kɛ muhim ca lat kɛ nɔ. And then bikɛ wen ɛn ɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ram mi kucɛ monitor kɛ ram mi kucɛ lɛlɛ ɛ Puɔt Kaŋ. Ɛ ko ca Puɔt Kaŋ ca kui̱ nhiam ɛ kɛn ko jɛ ram mi ca target mi ca Gat Macar kucɛ kɛn ca Puɔt Kaŋ ca kui̱ nhiam. Ca kulo Gat Macar ɛ Mutamal Kamis. Lakin in the beginning lat kɛ jɛ Gat Macar ɛ Mutamal Awal. And then gat kɛ Mutamal ni ti ɔkiɛn. So lakin liɛp ni jɛ run. Run liɛp ni jɛ kɛɛl. Min dee lar yɛ min dee cuɔm ni yɛ. Kɔn nuɔrä kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn wä nɛnɛ, let us be ready kɛ wä nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ dhɔl. Bible ani yɛ wä nɛnɛ tɛkɛ gaat kɔn ca ciötkiɛn wun. But ɛn täädi mɛ cakɛ bi reveal ni ruac kɔnɛ. Ba kɛ reveal kɛ jɛn testimony bɛ kɛ wä ni ŋɔ thurun kɛ wä run bikɛ wä. Kɛ mi nan duŋ information duŋ cä kɛ jiɛ nä kɛ run guaŋ ni wä run ɛ bakä mi nan ni mi wa cäŋ kɛ yɛ kɛ jiɛ thiaŋ. Ɛ walɛ mɛ diɛ kul ruac wä run diɛ na kulɛ jiö ɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɔ la gɔaa ni wä mi ci but nɛnɛ ɛ bi ruac la ruac ni kɛ wä ɛ ŋak ca nen. Kɛ dɔŋ diɛ kɛ wä switch mi ca ŋa̱c a ciötkiɛn ŋa̱c diɛ kɛ wä gɛr. So lakin mi ŋa̱c cɛ ŋän bikɛ wä ma kamä kä guɛy ni kɛ bikɛ jɔɔy bikɛ ruay ba ciöt kiɛ lat. Cikɛ nɛy ti bä kä space kɛ nɛy te kɔn kɛl kɔn nuɔrɛ cikɛ bä ci nɛy bä ruɔ̱n nhial kɛ nɛy te kɔn kɛl kɔn nuɔrɛ kɛ gaat kɔn. Ɛ jɛn kualɛ jiöni yɛ ram mi cikɛ nɔ. Ɛ jɛn ram mi nani la go̱r kɛ ɣöö ba wä yɛ community bɛ ɣöth bar kɛ dhal. Yɛn garɛ Nasir bia take care kɛ garɛ Nasir ti kɔn in ba nööŋ ti bi bɛ ruac against Puɔt Kaŋ bia guiyɛ gɔaa bia kɛ tit. And then cikɛ pa̱k kɛ Nasir cikɛ pa̱k kɛ wä bi la nuɔrɛ ɛ bikɛ la nuɔrɛ Nasir cikɛ pa̱k thin. Ma thuk duël ɛ kun cikɛ pa̱k thuk bia jiön kɛ ya pa̱k thuk duël ɛ kɔ. Jɛ wä la bi ben kɔn diaal raar walɛ mɛ. Bia lan ni jɛ ma ji̱n dho̱ Nasir ma wi̱i̱ wä participate kä mɔ dee Puɔt Kaŋ nä ɣɔ̱ ma wi̱i̱ participate thi̱n wee ŋäcni jɛ wä nɛnɛ ɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ ci la dho̱ la kɔn ji̱ Nasir. The same thing kä Lɔw mi wa lɔ a wä no̱o̱ŋ lɔ a mɔ wee participate. Yɛ Lɔw diaal banɛ ruac kä wä lɔ a mɔ. Bia ruac yɛ Lɔw kä wä lɔ a mɔ. Ba silet cɛ ŋuɔl a gal lɔkä ba lar jɛ ba ŋa̱c woo ni rɛy lɔkä cu ciötdu kueŋ thi̱n. Amäni ji̱n gar Pangak ɛmɔ. Mä wi̱i̱ wä mi wä participate kä mi lar kɛ mɛ. I'm telling you ŋän dee tɔaŋ ni ruacɛ. Cam wen ni ji̱ threat ba lar ni ji̱. Tëëkdu kä Pangak bɛ ni̱nɛ. Tëëkdu kä Pangak bɛ ni̱nɛ. Cäŋ ca lɛ päl ɛn Gat Macar kä cäŋ ca lɛ päl ɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam kä cäŋ ca kɛ päl ɛn Puɔt Kaŋ cäŋ ca kɛ päl tëëkdu bɛ ni̱nɛ rɛy Pangak. Bi ŋuan ɛ wä bi ɣööth ni rɛ ja̱a̱nɛ. Ŋuan ɛ ɣööth rɛ ja̱a̱nɛ. Ma ji̱n gar Pangak lat ni ji̱ ŋän dɛŋ ruac kɛ ji̱ mɛ. Amäni yɛn ji̱, amäni yɛn Gaajaak nɔ. Gaajaak ba naŋ bo testify run bi ruac kä ɣöö nɛ ŋän ɛ ŋa̱c jɛ nɛ ci tuɔɔk kä ca mɛ lɛl nɛ Gat Macar kä ca mɛ lɛl nɛ Puɔt Kaŋ kä ca mɛ lɛl nɛ ŋa̱ kä ca mɛ lɛl nɛ ŋa̱. Ram mɛ diɛl nɛ jɛ guɔc ɛ gɔaa gɔaa nɛ ciötdɛ piny. Ba nyuɔth jɛ ma kuay gan kä ma kar gan kä ba nyuɔth jɛ. So a jɛ nan dee lar nɔ. Yɛn dhɔɔli kɔn ti ca yɛ naŋ bɛ lar mia wä nɛ. Ama nɛy te kɛn wä tɔ, ama nɛy te kɔn kɛn betray. Mëë dan tɛkɛ wut kuɛ Jubɛ. Wut kuɛ Jubɛ mɔ kɛ tam te na ko̱r kɛ jalap. La lo̱o̱n wä cia ga̱a̱ yɛn jɛ. Bɛ riŋ kä amia bɛ jiɛc ni wä jiön nɛ ramɛ raan dɔaar. Ramɛ raan dɔaar ruacɛ kɛ ji̱ dɔaar. Ba i̱ bä naŋ ba i̱ wä nä. Kɛ ba ji̱ duee duee mi ba i̱ ruäŋ. Ram ba ruäŋ. So lo̱o̱n ni wä cia ga̱a̱ bɛ i̱ gɔany. Mɔ jɛ yio̱w ti nyiŋ ŋuan jɛ lap ni. Ciën kɛ liw tɛkɛ kuan. Ciën tɛkɛ ŋu. Ɛn ɛ kuän mi te ciën tɛ ciën ɛ. Mi̱th ɛ ca mɛ ŋɔa diaal. Kɛ time jɛ lap. Yani ciaŋ kɛ jɛ jɛ lap kɛ cärɛ ni kɔl. Mi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba wä ya cual ni ni ŋu. Ba wä cual ba jiɔ ram mɛ gui̱dɛ la raan dɔaar. Bi yɛ but ɛ ci thuɔ̱k. Ca inä. Mi yɛ but ɛ mi cɛ ilɛ päl yɛ wä ɣee ci kään. Ko̱n jɛ ram mi ŋa̱th kɛ jɛ lap ni kä Jubɛ. Mëë ci ɣɔw bɛ te mal. Excuse me. Mëë ci ɣɔw te mal. A ci dhɔr gɔaa. Canɛ wä kä South. Ki jɛ lap ɛ päl. Ca yuth jɛ lap. Jɛ lap ɛ päl. Mɔ jɛ lunyɛ rɛy community mɔ. Community diɛn ji̱ kuɛ Jubɛ. Ca lo̱o̱m ɛ gaatkɛ. Ca lo̱o̱m ɛ mänkɛ. Ci mänkɛ diaal dal. Liɛŋɛ jɛ yɛn nyɛrä. Mänkɛ diaal cikɛ da̱k kä jɛ. Kä gaatkɛ ca diɛn woc kä jɛ. Bɛ wä wee dhɔrɔ ba tu. Dämani thil ram maar kɛ jɛ. Ko cɛ nanä. Ko cɛ community cɛ näk na. Bɛ wee wee dhɔrɔ ba tu. Bɛ wee wee dhɔrɔ ba tu. Finally, cuɛ wä lɛ kɛ ra kop. Thok dhɔaar Kiɛɛr mi la bä Kiɛɛr raar nɛnɛ. Kä ka ri̱t na ko cɛ ni cɛ na na lɔŋ. Cuɛ li̱w rɛy ra kop bä dɛɛ mɔ. Cu dhal ni ram mi kuny jɛ. Cuɛ kulɛ cɔl kɛ ɣöö ŋuäny, kɛ ɣöö cɛ ŋuäny, derɛ ŋuäny, dee na näk kɛ ŋuäny. Cuɛ kulɛ cɔl ni masajin ti kɔn te kä thi̱ji̱n. Cuɛ kulɛ nööŋ, cuɛ kulɛ bä kap. Cuɛ kulɛ wä kuny. Ɛ masajin, kɛ ɣöö kap kɛ ko̱r. Ni ti kɔn ca yiɛn. Cuɛ kulɛ wä kuny ɛ kɛn. The same thing ji̱n gan wärä mɔ bi na kɔk. Ŋäcni jɛ thil ram bi kuny rɛy nuɔrä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn i̱ ti kɔn in bia na kɔa. Kä yɛn ma nuɔ̱t ti thuɔɔk. Mi wi̱i̱ cɔwdu wä nɛn tɛɛrɛ nɛn tɔ. Mi wi̱i̱ ŋur kɛɛl kɛ jɛ. Riɛm gan nuɔrä mëë ca näk kä Nasir. Bɛ wä ganku. Cä lam ni ji̱, dar ni ji̱ mi thuɔ̱k. Kä mä ji̱ raan Pangak. Ɛ ci wä. Ci gaarä wä gɔany ji̱n ɔ. Riɛm gan Pangak tëë ca nä tëë ca bo̱o̱r ɛ yiër. Ti tha̱a̱ŋkiɛn mɔa ma dɔɔŋ tëë ci li̱w. Bɛ wä puɔ̱nydu. Ji̱n ciemɔ. Ji̱n ciemɔ nhɔk jɛ bia te kɛɛl yɛ ram mi na kɔkɔ. Ji̱n nyam nhɔk jɛ ba kuɛ ram mi na kɔkɔ. Mɛ wi̱i̱ te kɛɛl kɛ jɛ ram mi ci kɔan ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Mɛ wi̱i̱ ŋot ɛ wä näärä. Ɛ kɛ wä gar waydä. Ɛ kɛ wä gar malen. Bɛ i̱ ciɛn. Cä lam ni ji̱ la ki lar ni ji̱ thuɔ̱k bɛ i̱ ciɛn. Biɛ naŋ cärɛ ŋa̱r an tädi. Biɛ naŋ cärɛ riaŋ kɛ ɣöö ci buɔth cɛ di̱t. Biɛ naŋ cärɛ mi bi mi̱th bi te mi bi cam kä jɛ kɛ ɣöö gat nyimuɔɔr kɛ ɣöö gat dämuɔɔr ca muc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bɛ yio̱w kulɛ nööŋ ti bi bä cam. Bikɛ cam yio̱w tɔ. Kä cäm in närɔ ga̱a̱y. Jɛn kuɛ la nɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi raan kula but gaarä gaarä ŋän dee kula bä cuuc gaarä gaarä ŋän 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 ŋu ŋu gaarä ŋän thilɛ mëë kɔn lɛl. Mi ci but wi̱i̱ kä background cieŋ thɔŋ mi. Mi ca kä kuɛn mäni gua̱n guut dɔɔŋ. Dɔŋ tɛm mi ci raan mi jiɛ kɔn lɛl. Ci dee cuuc lɔrä. Gaarä gaarä ŋän thiee baŋ. Ɛn rɛ thil ŋä baŋ ɛ ŋu. Nyuuri kä ruaadu cäŋ ci thiëŋ guut dɔɔni kɛn gua̱n guun dɔɔni mi ca duɔ̱r ɛ cä bɛ kɛn wi̱c dhɔran mi ca mi rɛy lɛl kɛn nɛnɛ. Ɛ ka̱ la̱t. Biɛn cieŋ mɛ bɛ tɛɛ riɛk. Jɛ la liŋ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri luɔ̱k raan mi ci bi ri wi̱i̱ kuɛn ba i̱ luäk gar ŋa. Ba wä gar ŋuŋ ba i̱ ci gua̱n len raan kɔn ci näär raan kɔn ci näär raan kɔn luc ci näär ci man raan kɔn lɛl nɛ cieŋ mɔ te kɛm pɛth nakä naath kɛn te mi la lar kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ca ji̱ päl ba i̱ liŋ. Cäŋ kuën kɛ ji̱ ba i̱ liŋ tamam. Ba lar ji̱ wun ni can dee kuɛn bi ram a wee can dee kuɛn wun ji̱. Bi nyal ben cɔwdɛ mɔ cɛ nhɔ ɛn ɛ cɔwdɛ ŋän ba jiɔn ɔ can bi kuɛn kɛ nɛy tɔ. Koodi ko te mi nɛn kɛ mɛ bi kuay nyaadɛ wä dɔp ram ɔ mɛ bɛ wä jiɛ cäŋ kɛl. Ko ciɛ go̱r ɔ gan nyaadu kɛ gan nyaadu bɛ tekɛ cian mi te puɔ̱nydiɛn. Ya bikɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱kdiɛn ni. So mi guiy ni yio̱w ŋäthɛ ɣöö ɛn Giric. Ciɛ nyɛn kɛɛliw biɛ cam walɛ mɛ ba tiɛɛr run kɛnɛ muɔlɛ bɛ thuɔ̱k. Di tekɛ yio̱w ti 10,000. Ca dee gaŋ kɛn ca liaw dee gaŋ kɛn. Dee kam yio̱w kɛn jak ri pa̱ny yio̱w ti 1 million dee kam ji̱ kɛ 3 million di la ri billionaire. But cɛ pen lia̱a̱ billionaire. Cɛ yi pen lia̱a̱ ɛn ɣöö ci la billionaire. Nɛn duel wal ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ ilac kä ji̱n billionaire. Tɛn nɛy ti li̱w ti tɔ̱ millionaire kä kakä luɔ̱ŋ kɛ ba gaŋ yio̱o̱kiɛn. Ma duŋ yio̱o̱nä ɛn ɔ rin kɛ ji̱ ma bi wä gɔny ni naath ɔ. Tɛn nɛy ti ci la millionaire kakä luɔ̱ŋ kɛ gaŋ ɛ yio̱o̱kiɛn. Cikɛ li̱w kɛ ciɛn kɛ ɣöö cakɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jieen yio̱w. Cikɛ ria̱k kɛ kɛ, but finally yio̱w ɛ tɔ̱ thimɛ ca län kɛ. Bi ŋa̱cni wun ɛnɛ mi ci ria̱ŋ te di pany ɛ bä ria̱ŋ. Ŋuanɛ mɛ ria̱ŋ kɛ tetdu. Ŋua ji̱ ram mi cuc te di pany mi guic ci kɛ kɛm ɔ. Ŋuanɛ ji̱n kä ram mi a cam rim na kɛ Jubɛ ni. Yɛn dhɔɔli kɔn guic raan ɛ ɣöö ŋän cɛ dee wä ko̱o̱r ɛ ba ŋɔnä ŋot ɛ bi li̱w nɛn ɛ Jubɛ kua kam lɛn ɛ everyday nak ɛ gan nuɔrɛ kɛl everyday kɛn Jubɛ nak ɛ na kɛn Jubɛ. Ti pel ya. Kä di dee dɔɔr kä ca idɛn na. Di wä ko̱o̱r mɔ dee pany di te ni ko̱o̱r kä ca idɛn na. Kä di bä raar ɛn ko̱o̱r. Mɛ bum lɔc ji̱ mɛ kɛr ji̱ ca wä bi li̱w rɛy ko̱o̱r mɔ. Ci dee wä li̱w thi̱n. Nɛ bo̱n mi ca bo̱n a chemical kɛ Nasir tɛ gaa ti kään. Tɛ wun ti kään tɛ a tiac thi̱n tɛ di pany kɛn raan ka gɔɔ mac. Kä tɛ nɛ rɛy ko̱o̱r. Kɛn raan ka gɔɔ mac kɛ kɛ cäŋ dɛ ben. Kä mi cäŋdu ben. Cäŋ ji̱ te rɛy ko̱o̱r di li̱w. Kɛ nɛ America mɛ kuanɛ kam lɛ kony. Nɛ kɛ America mɛ mɛ. Every month, every week, every ni kuɔny ni raan. Kä ɣöö ram thil ɣɔɔ wal kä America mɛ. Thil ɣɔɔ duel wal mi gɔaa kä America mɛ. Wɛ li̱w duel wal mi gɔaa kä li̱w raan thi̱n. Ba raan naŋ ba naŋ ni Egypt ba kap ba kap ba naŋ ni Egypt ba kap ba naŋ ba naŋ i̱ ram wa moc ilac ni kä Egypt ba wä gɔaa ni kä Egypt ba kap ni jɔw thunduk. La wä li̱w ni duel wal ni kä Egypt ba kä ca naŋ. Cɛ wä ni ca wä ni bi kän kä ni bi tek ji̱ ɛ wä kir wä ko̱o̱r. Kuanɛ kam lɛ kuny kä Australia. Kuanɛ kam lɛ kuny kä Canada. Kuanɛ kam lɛ kuny kä Europe. Cäŋ du mi cɛ but ɛ bɛɛkɛ. Ciɛ bi gaŋ wä nɛ ca wä ci wä ko̱o̱r wä kir wä ko̱o̱r. Ji̱n buɔc mi duali kɛ liaa, liaa bɛ ben kä ji̱ cäŋ tin tɔyɛ näk ji̱n liaa mi wä di bɛɛkɛ. Ma ji̱n ciɛk mi duali kɛ liaa, liaa bɛ näk kä ji̱ kä ŋaat ku mi kä cieŋ. Cɛ kɔn lar cɛ nin tëë kɔn. I think kɛ last year kɛ next kɛ last 6 month. Tɛkɛ wun da̱ŋ rɛw. Wurɛ mɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa palɛ rɔ piny. Wurɛ mɔ tɛkɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Wurɛ dee diɛn ɛmɛ tɛkɛ gat kɛl. Wun te gaat bärɔw la wäkɛ ba wur dan te gat kɛl ba makɛn ba duec kɛn ɛ gatdɛ. La wakä duec cɔl gat rɛ ni kuanydä. Cɔl gat rɛ ni kuanydä. La wɛ bɛ gat rɛ wä duec ni kɛl ni cieŋ kɛn ɛ gaat kɛ ma yɛ kuakɛ bɛ wä ti̱ti̱ kɛ nyin kä. Ɔ ti kɛ ɣɔkä mac nyin gat ɛmɔ cäŋ kɛ bɛl gat ɛmɔ bɛ kɔ mac. Kɛnɛ gaat kɛ ko̱ tɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Mëë ci Kuoth cɛ wi̱i̱ gat nan te gat kɛl kɛnɛ gatdɛ cɛ liŋ. Cu gal kɛ da rɔn di̱t cukɛ li̱w, cukɛ li̱w kɛ pay kɛl. Gal kɛ da rɔn di̱t cukɛ li̱w pay kɛl. Cɛ duɔth kɛ di? Cɛ duɔth kɛ dhieec. Duɔth kɛ dhieec. Cu gatdɛ mi cu kä kuɛn ɛ gat. Cu gatdɛ mi diɛn ɛmɛ. Cu na wä ko̱o̱r cu ɣɔn ɛ gatdan diɔ̱k. Cɛ duɔth kɛ di? Cɛ duɔth kɛ rɛw. Cu na rɔ nyɔk wä ko̱o̱r. Cu na rɔ nyɔk wä ko̱o̱r. Ɛn gat wurɛ mi la wee ko̱o̱r bɛ luny jɔw. Ɛn gat in kɛl na la wee ko̱o̱r kä bɛ wä luny jɔw. Mi na rɔ nyɔk wä ko̱o̱r. Gat da rɔ diaal cukɛ wä duɔth. Ɛ wur te gat dam bärɔw. Cɛ duɔth kɛ ŋu? Cɛ duɔth kɛ dhieec. Gat dam bärɔw diaal cikɛ loc jɔw. Gat kɛɛl tɛ thi̱n. Kä cɛ di̱t cɛ la wur mi di̱i̱t. Cuɛ ku nyuur kuɛ car. Cu run wee wä cuɔ dhal a puɔr. Kä cuɔ dhal a lɛt. La buɔ ram mi dee yɔc ni jɛ mi dee li̱w duëël. Cu dho̱l inan dho̱l kɛl. Ca jiɔk gua̱n gatdɛ ɛn ɛ pal kɛ ji̱ Kuoth ɛ cɛ ji̱ päl ɛn Kuoth kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n leny kɛ ŋa̱a̱t tɔ̱ gɔy. Päl ɛ ji̱ kɛ lär gɔyku kɛnɛ ciaŋ gɔydan kɛ palan. Wurɛ mɔ wä no̱o̱ni jɛ ba bä cieŋ kɛɛl. Kɛ wurɛ mɔ cuɔ wä no̱o̱ŋ. Ŋäcni wä ba bä duecni. Ŋäcni wä ba nɛnɛ jɛ ci wurɛ mɔ mɔ. Ŋäcni wä ba tëë kɔn tëë jiet tëë kɔn ba kɛ bä kuën jɛ ba jiɔ nyin ku tëë kɔn tëë jiet tëë kɔn tëë ci kɔn lär kä kɔ. Ka jiɔ nɔ cuɔ cɔl yɛ tha̱a̱ dee dhuɔr ŋu. Cuɛ bet i̱ wi̱c ɛ guɔl piny. Ca jiɔ nyuur gar maar. Ca moc kɛ duel. Ca moc kɛ yaŋ ba la ŋa̱c kɛ jɛ. La mi̱th kɛn gar man. Nɛ kuän i̱ cam gar mi cam jɛ kɛɛl kuän ca wä no̱o̱ŋ dhɔl mɔ. Mi dhɔl mɔ wä yiër. Bɛ kɛ wä no̱o̱ŋ kuankiɛn cam kɛ kɛɛl. Ci gar a mi̱th kä ruaadɛ. Wandɛ yuɛ ku wiɛ yɛ gar a jiɔ gar maarɛ. Mɛ la mi̱th ni kɔn ci ruac kɛ ŋä mɛ. Ŋä nɛ ŋum bä lɛl cɛ thakä lia̱a̱ ŋum bä lɛl. Mi dhil ria̱ päl kɛ jɛ dee yiey kä dee kɛ wä Kuoth ŋum bä lɛl. Kɛ ŋän cɛ dɔŋ ci kɔn can dɔŋ kä ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Ŋän ci dɔ̱ɔ̱n ni gua̱a̱. Thiee ram biɛ kuny biɛ kuny nɛ gat duumɛ. Akɛ diaal cikɛ thuɔ̱th ram biɛ kuny biɛ kuny nɛ gat duumɛ. Gar maar tëë kɔn ɛ cä la̱t. Dee kɛ col di. Ca jɔk gat rɔ thil lɛ cun col di kɛ col ti ŋu thil lo̱k mi col nɛ ɣɔk tëë kɔn ɛ ci naŋ bä cikɛ wä li̱w kä ji̱. Nɛ kua tëë kɔn tekɛ ji̱ bä cikɛ thuɔ̱. A jɛn kualɛ bɛ cieŋ kɛɛl. What I was telling you, ɛn ɣöö mi ti kɛ nyin kum mi ŋuan kɛ. Kä ram ɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu guic ni ɣöö nɛnɛ mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɔ a dɔŋ cɛ dee jiɛɛn. Cu guic ni mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɔ dɔŋ cɛ dee jiɛɛn. Anytime dee la ram. Dee kɛ wi̱cdɛ pa̱ny Salva Kiir yɛn na kɛ ɣöö kuäär yɛn kɛ ŋa̱rä. Ɛn Bol Mel kua garä kua kɛ humiliate. Run humiliation bɛ riɛt kɛ run. Kua kɔn humiliate kɔn nuɔrä. Ci gar te gar kɔn rɛy pi̱n ɛ bok kɛ kɔn wa kɔn juɔr Uganda nɛ lɛl kɛ ŋu. Run bɛ rɔ luɔc kɛ. Believe me, ma ji̱ ram mi ŋäthi ciaŋ kä ŋäthi tëë kä ŋäthi juɔm puraar kä ŋäthi kuoth. Ŋäthi wunɛ ni bɛ lɛn ni thuɔ. Lakin cɛ bi thuɔl ɣɔr bi ɛ thuc ji̱n kɛ lär gɔy. Bi ɛ thuc ji̱n kɛ lär kɔn kä ɣöö cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Ciɛ bi cuŋ ɣöö kueth in rɔ̱dan. Nɛ ŋuɔ̱t i̱ cɛ gat la kueth ji̱n ɛ ji̱n buɔc ɛ bɛ dua̱c kɛ kɔn ɛ ji̱n buɔc cɛ gat la kueth. Kä nɛ ŋuan di̱i̱t ca la kueth kɛ gat ɛ ji̱n ɛ bɛ dua̱c kɔn ɛ ci ŋu ɛ ko̱ŋ ɛ jɛ ŋuan ɛ kɛn ɛ ci ŋu. Mi yian kɛ garɛ cɛ boydiɛn. Cɛ wä garɛ kɛ boy mi yian kɛ kɛ. No. Ley mi cɔalɛ kua kɛ ci ja̱ŋ cɛ tekɛ kua kä cɛ tɛ mäy. Kä ci garɛ wä rɛy kä ci wä ŋuan kɛn thɔŋ mi ci lɔ nɔ ja̱ŋ mi ci ŋuan kä Jubɛ. A ca nuɔrɛ ku lenyɛ kɛn kɛ ŋuan kä mi ci kɛ tɛ yio̱w. Ti ba ko̱n in tha̱a̱ŋ nuɔrɛ kɛn. Cɛ lun ɛ ɣöö garɛ cikɛ thuɔ̱k. Garɛ kɛ kɛ thuɔ̱k. Kä nuɔr kärɛ thuɔ̱k. Nuɔr bɛ te thi̱n forever. For life nuɔr bɛ te thi̱n. Cuɔrɛ la guɛy ni ɣöö ŋa̱rä mɛ ca kulɛ käp thil pa̱nyɛ. Ɛn ŋa̱rä ɛ ɣöö thik luaŋ, no, no, no. Kä cikɛ bo̱o̱c ɛn ŋa̱rä. Duŋ kɛ bo̱o̱c cikɛ dee wä rɛy mëëdan. Kɔn ɛ dee bo̱o̱c mëë nɛ ku dualɛ ci dee wä rɛy kuɛ ŋäcnɛ nɛn nɛ yɛn in jiɛ. Ŋäcnɛ yɛ dɔŋ ci dee wä luäŋ. Kɔn nan luaŋ kɛ gat mɛ ca̱a̱r. Cäŋ ciaŋ ɛ jiɔŋ ɛ dee ŋot dɔŋ cɛ dee wä luäŋ kɛ kui̱ ɣöö thobor. Dee kɛ pat kɔn kɛ ja̱a̱ŋ cäŋ ba na dee na näŋ. Ɛ ɣöö dee thobor lɛ dee tekɛ thobor dee te thobor nɔw. Dee kɛ wä guɛth wa thi̱n kɔn kä mɔ. Mä nak kɛ naŋ dee kɛ nak kɛn kä mä nak kɛ dee kɛ na. Ko dee decision dee make, dee decision dee make very quick. I will never, never, never wait for ba ŋä humiliate no around. Cɛ dee leave. Yɛ nyɔk a lär cät kɛl mɛ kɛ ŋäŋ Ŋändɛŋ. Cɛ kɛ ni tɔkiɛn kɛ ŋäŋ Ŋändɛŋ puɔ̱nydä. Mëë ta̱a̱ kä Sudan. Cä liak ni rɔ ni ti ni kɛɛl ti ci ni gɔ̱a̱r kɛɛl. Ti ci ni gɔ̱a̱r kɔmbon yi ni ŋuɛt kɛɛl. Ɛŋɛn cathir. La liŋ tɛwɔ kɛ wur tɛwɔ kɛ ram mɔ cathir gat mɔ cathir ɛŋɛn cathir. La ta̱a̱ kä Acira Wail la ta̱a̱ kä the top 10. Mi ca bur kuɛŋ kɛ top 10 rɛy class kɔ la ta̱a̱ thi̱n. Ka number 1 kɔ no̱o̱ŋ. Lakin cä number 2 cɛ kɔ no̱o̱ŋ. Kä la ta̱a̱ kä top 10. Top 10 cä la bara thi̱n. Cäŋ ca kɛ cual in 10 kɔn in cual kɛ bä tekɛ top 10 lazim. Kuecä kueŋ ni ɛ gɔ̱a̱r wi̱i̱dä. Kä la gɔ̱a̱rä kɛ ca, la gɔ̱a̱rä kɛ cama, cama la dɔpä ni jɛɛnɛ. Bä gɔ̱a̱r kɛ jɛ rɛy Rakuba. Bä kuën kɛ jɛ rɛy Rakuba. Thiee Nuur. Bä kuën jɛ rɛy Rakuba. Tɛkɛ dho̱o̱l. Ɛmɔ ciɛ manä riäŋkɛ. La nöökɛ kɛ arbiɛnä. Kä komboni. Jɛ la no̱o̱ŋ nɛnɛ kamsinat arbainat tɛn jɔw ni thɔŋ mi. Nɛ kä 40s nä. Mëë jakɔ nyur kɛ cadɛ Sudan cɛ ŋä jiɔ dɛŋ ɛ banɛ nyur ɛ pany kɛ cadɛ. Bi nɛ leny ŋäcnɛ bi tekɛ ni mrɔ mi gɔaa bi no̱o̱ŋ. But to me is nothing. Komi jiɔ ji̱ nothing ŋäc jɛ cɛ jiɔ ŋɛ cɛ ŋä jiɔ ŋän. Ŋän mi wanɛ thuɔk nyuur ca dämɛ duun ti̱i̱t ɛmɛ. Takɛ wacdɛ kä Australia. Takɛ malɛn kä Canada. Takɛ näärä kä derɛ kä Europe. Takɛ ŋa kä London, takɛ ŋa cuɛ kuɛn nɛ kiɛn diaal te raar. Cɛ ŋä jiɔ ŋän ba ŋä cɔl ɛ gualɛn kɛ ba ŋä cɔl ɛ malɛn kä Canada kä Australia kä America mɛ ba ŋä moc kɛ bi kɛ scholarship duel gɔrä bä gɔar. Ben dee jɔw ya dɛŋ. Cɛ jiɔ ɛ cɛ ŋä jiɔ bi bä la arɔthdä. Bi la gaŋ nä kɛ bi la thuakdä mi la gɛɛr ŋä bi ŋä la gɛɛr in ɛ la thuakdä. Nɛ kɛ ɛn cathir tëë ji̱ mɔ nɛ kɛ wi̱cä duŋ gɔaa tëë ji̱ mɔ. Bi bä la gɛɛr thor biɛlä. Cɛ jiɔ kɛ thiec ciɛ ma te raar. Cɛ jiɔ ŋän. Kuoth. Kuoth ɛmɛ te nhial ɔ jɛn ciɛ marä. Kä jɛn gua̱a̱r kä jɛn maar. Gua̱a̱ cɛ go̱r bɛ ŋä naŋ thi̱n mɛ bä la bolith, bä la bolith mɛ te lɔc. Kä mɛ wa la jiec bä la jiec mɛ te lɔc. Kä mɛ wa la tajɛr bä la tajɛr mɛ te lɔc. Kä mɛ wa la thuak bä bi gɛr kɛ lɔc. Cɛ jiök Kuoth jɛ raan cɛ bi jiök takɛ mal in kä America mɛ takɛ närä kä Australia kä takɛ wacdɛ ni kä thier ram ŋa̱cä. Kä nɛ kɔ dal thier ram ŋa̱cä mɛ te raar. Mi ni thuɔ̱c nyuur ca dee Sudani ɛ. Kä rɛ wä raar lakin cuɛ wä university. Cuɔ bä dee wakä university ca ŋä nhɔk kä mi cual la cual jɛ fɛrɛ ka hira ni dan ca bä cɔl jama ni len kɛ gua̱dan ni ti nak kä Sudan. Thil ŋä ti wa yut dil gɔr piny rusum. Cuɔ wä cäŋ nuɔrä kä gat, cuɔ wä cäŋ nuɔrä kä dämar. Cuɔ wä jiök wurɛ moc kɛ yak bi jiök ni ca wä kä naŋ, ca wä kä naŋ cɛ mayä. Cuɔ ɛ päl. Cuɔ luny jɔw. Kä ci ŋä ni cɛ ma cuɔ luny jɔw. Cuɔ bä te luaak Kuɔth. La bä kɔn dek te luaak Kuɔth ki̱i̱t din. Pay ni wä wi̱c car cɛ wä ŋän bä wä raar mɔ ca bä wä na raar ɔ. Ŋän bɛ la wä ni wä wä na raar ɔ. Ka bɛ jäny. Cuɔ wä kɛm kä Panyido. Cuɔ wur mi te Canada mi a thin mi ŋäc yɛn ɛ wur yal kɛ taŋ col. Cuɔ kɛ wä jɛ kä kɛm kɛ wur yal Dee Malual, Joseph Dee Malual. Kɛ wur in cɔal ɛ Gadit Jiɛ, Simon Gadit Jiɛ. Kɛ wur in cɔal ɛ Garkan, Garkan Kuɛkä. Lan ni history mɛ walɛ mɛ kɛ ɣöö riɛk la ri̱t rɔɔdɛ. Cuɔ gat wä kɛ jɛ kä kɛm. Gat kɛ dhol Bintiɛw kɛn dhol Pangak. Garɛ Pangak garɛ kɔ cuɔ̱ŋ pen fuɔm. Wur cɔal ɛ Gatang Col. Cɛ wee yɛn Dɛŋ mɛ ŋa̱c jɛn mɛ tɛl wa Kuɔth ni kä Sudan. Dɛŋ nhɔk Nuɔrä. Gatang mi liŋ aŋä. Bɛ la̱r yɛ one day. Mi wä Kuoth ɛ nööŋ kä wɛ ben kä video dä kɛ wɛ tɛ guam ruac ɛ thi̱n bɛ la̱r yɛ Gatang Col. Gatang Col yɛ cɛ ji̱ Bentiu jɔ yɛn a puɔm dä bɛ kam Dɛŋ Tɔaŋ bɛ wɛ kɛ Dɛŋ Tɔaŋ. Ca jiɔ ŋu. Cɛ wee bɛ kam Dɛŋ Tɔaŋ puɔm dä kɛ Dɛŋ Tɔaŋ run kɛnɛ muɔlä. Bɛ Nuɔrä bɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nuɔrä in general bɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛɛr kä rɔa Dɛŋ Dɛŋ bɛ Nuɔrä bɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ko Dɛŋ ɛ zol ijtimai bɛ Nuɔrä bɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r one day. Jɛn tɛkɛ future jɛ kam mɛ puɔm dä. Ŋän ca gɔr wä America bi wä ni ŋän kɛn dɛ ko tɛ puɔm da̱r wä. Cuɛ kam puɔm duŋ America kä cu puɔm cuɛ pass. Cɛ bi lɛ naŋ history kɛɛliw bä pem ŋunɔ. Cuɔ ben Mɛrkɛ. Mëë ben Mɛrkɛ mëë bi lo jɔw. Cuɔ ɛ wä jɛ. Ndhole dan mëë joŋä te cie man raar. Larɛ lɛrɛ. Kɛ larɛ cäw lar kä Jubɛ. Cikɛ päär. Tɛkɛn Jubɛ. Larɛ cäw lat. Ko cä rɔ bä com. Cä bɛ gɔ̱a̱r. Cä nyin kä lat. Cä wä dee Mɛrkɛ mi cä ŋu lɛl cä rɔɔdɛ com lap ŋän. Ko carɛ jɛ ŋua̱ jay ɛ thi̱n. Ko ŋän. Kä rɔadä mɛ ŋa̱c rɔɔdɛ ɣöö jɔkɛ mɛ ɣöö ŋɛ lakin bɛ kumɛ ŋän kä rɔadä. Ci mani mëëdan ëë cä wä lät cä te ni kɛ cieŋ ti ɛ tɛth. Cä wä kuɛɛn kɛ tëë däŋ ŋän kä rɔadä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cu la guiy ni ɣöö nɛnɛ mi ji̱n kärɔa kɛ mi thiec duɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi ci tekɛ kua bi guiy ni ɣöö min ti kɛ ŋɔa. Bi ram nan thi ŋɔa. Bi ɛ guiy ɣöö thilɛ luɔt tɛkɛ luɔt. Cäŋ gat mi duun tiit. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ lɛɛr yɛnä. Ŋäthɛ gat mɔ run nɔŋ dee la kuäär. Ji̱n ciɛ pi̱i̱th gat a rɛɛt ɛmɔ mɔ ca gua̱n nä ɣɔ̱. Di̱t ŋa̱c nɔ gat ɛmɛ thim bɛ la̱t. Run ɛn gat ɛmɔ run dee riɛc jɛ. Jɛn bi la leader bi na both. Leader ka gɔ̱a̱r puɔ̱ny ran. Duŋ ca gɔ̱a̱r puɔ̱ny ni nath. Ci Kiir cɛ dee la kuäärä walɛ kɛ Kiir ɛ rɛɛt. Kiir cɛ dee la kuäärä walɛ. Thilɛ leader. Mi ca gɔ̱r mi daap ji̱n ciek ca daap biɛ daap ɛ leader thil kɛ jɛ. Ɛn ɛ gat ɛ leader. Ɛn ɛ gat ɛ leader. Cä dee gui̱n ɛ gat kä ti kɔn. Ɛn kɛ leader ɛ kä South Sudan no. Gaat diaal ti kɔn kɛ leader. Kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛ yɛ leader. Cu rɔ käm piny. Ɛ kɛ ɣöö ŋän mi cä waŋ ko̱r ɛmɔ ɛ deŋ kuɔnä ɛ kɛ ɣöö ŋän kɛl dɔ̱ŋ ji̱n kɛl dee wä kään ji̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. Kä gatdu mɔ kɛl ɛmɔ ji̱n cië ɛmɔ kɛ dɔ̱ŋ dee wä kään ji̱n ɛ gatdu mɔ kɛl ɔ. Wiakä Samuel. Samuel ɛ jɛn kɛl kä man. Kä ci Kuoth ruac kɛ jɛ ci män ɛmɛ cɛ la jääk mi di̱i̱t kä Israel. Cu raan guic ɛ kɛ ɣöö min thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ ɛ raam mɔ ɛ biɛ humiliate kɛ biɛ guic ɣöö thilɛ luɔt. Cu raan guic ɛnɔ rɛy tëëkädu. Humiliation na lar kɛ garä. Dee lär kä ŋärun. Dee lär kä ji̱, dee lär kä Galuk, dee lär kä ɛn raan kä kɔn. Mi gui̱i̱n ɛ jɛ ji̱n ɛ humiliation na nɛ duŋ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ duŋ Riɛk Macar a mu humiliate ja̱a̱ŋ ɔ ɛ duŋ wurɛ mi cɔal ɛ Gatwec Lam Puɔc ni ca humiliate ja̱a̱ŋ ɔ ɛ ji̱n ɛ duŋ Gat Michael ni ca mu humiliate ja̱a̱ŋ ɔ mɛ ni rɔɔdu ɛ mäni ji̱n run ba humiliate. Ji̱ ram mi kuun ni ɣöö gɔaa i̱ te di pany i̱ ti kä America mɛmɛ nɛ ka wac rut rɛy ji̱ humiliate. Päl wä ba ilɛ wä yum lɛ kä South Sudan. Nɛ kɛ di bä rol kawai lɛ kɛ dee mu yum lɛ nɛ rɛy kawai, nɛ rol kawai ni. Humiliation. Ɛ mɛ jiɛ mɛ ci car, mɛ ci ŋäcɛn wä nɛ ji̱n ci rɛ ŋäc wä ji̱ dir gɔaa. Mɛ kuɔrɛ ignore ŋän ca dee gɔaa. Ci bi gɔaa. Lakin mi la guiy nhiam mi run ŋän bä gɔaa run bi gɔaa. Mi la guiy ŋän bä te cieŋ run bi te cieŋ. Mi la guiy ŋän bä te cɔw bi te cɔw. Mi la guiy bä te ciek bi te ciek. Lakin mi la mi rɛ ignore ŋän cä ku thuɔ. Cä thuɔ ŋän kalas. Cä thuɔ bi thuɔ. Kɛ Kuoth cɛ ram mɛ nyuan cɛ luäk. Kuoth cɛ ram mɛ nyuan cɛ luäk. Kuoth luäk ram mɛ gueth. Mi cia bot ɛ guɛy ɛ Muthɛ. Mëë bɛ gal Israel kulɛ bä ka̱m raar. Mä kä decision mɛk mi cɛ la nɔ bɛ cam nɛn duɔth tëë kɔn nɛn kuan tëë kɔn tëë la cam ɛ dhɔr kiɛŋ. Kɛ cual jɛ gat Nyakiɛŋ. Mä la bä cɛ go̱o̱r bɛ cam ni kɛn kuan dhɔaar kiɛŋ derɛ kɛ cam män ɔ yɛ li̱w. Kɛ jɛn ca cɔl a gat Nyakiɛŋ. Ɛ Moses. Lakin mëë cɛ wä raar. Mëë cië mandä wä jiɛ caŋ kɛ jiäk. Duackɛ kɛ. Kɛ na̱kɛ kɛ. Cuɛ di si wee mɛk Muthɛ kä ɣöö ŋän bi ŋuɔ̱n lia̱a̱dä ŋän Muthɛ. Cuɛ decision cuɛ mɛk Muthɛ ɛn ɣöö ŋän Muthɛ bi ŋuɔ̱n lia̱a̱dä. Bä wä li̱w kɛl ciɛ marä. Cuɛ decision cuɛ mɛk Muthɛ bä wä li̱w kɛl kɛ ciɛ marä. Päl ɛ dee kuan dhɔaar kiɛŋ. Päl ɛn ɛ wä jɛn turuk mi di̱i̱t. Mi̱th ɛn ɛ kɛ tha̱a̱n mi tekɛ dap. Päl ɛn ɛ kɛ. Cuɛ wä jal ni rɛy ruɔ̱p kɛ ciökɛ. Cuɛ math ni pi̱w ni kɛ dathit. Cuɛ la wee muny ni jɛ mɛɛlä. Cuɛ la wee muny ni jɛ mɛɛlä kɛ pi̱w. Jɛ mɛɛlä wurɛ mëëdan mëë kulɛ te ɣɔk kä te det la wee kɛ math kɛ pi̱w. Ci mänɛ mëë ci Kuoth ɛ nɛn kɛ bumɛ ci Kuoth cɛ wä jɔɔy kɛ jɛ. Ci Kuoth rɔ nyuɔth jɛ kɛ mac mɛ pɛt. Mëë tɛ dhɔr kiɛ kɛ Kuoth rɔ nyuɔth jɛ. Kuoth wä rɔ nyuɔth jɛ. A cɛ rɔ jɔl kɛ cuɔy. Cu i̱ car rɛy tëë kädu. Riaŋ pua̱rkɛ jɛ a ja̱ny tëëkä. La buɔth puɔ̱nydɛ, buɔth ɛ wa̱a̱dɛ, buɔth ɛ mɛn ɛ ji̱ mɛ, pua̱r jɛ a ja̱ny tëëkä. Cuɔy puɔ̱nydɛ, cuɔy puɔ̱nydɛ, pua̱rkɛ jɛ a ja̱ny tëëkä. Cuɔy puɔ̱nydɛ, pua̱rkɛ jɛ ja̱ny tëëkä. Ɛn ɣöö bi rɔ jiɛ, ɛ ca bi li̱w, ɛ bä na kulɛ ɣä kɔa, ɛ bä na gɔany kɛ bä kulɛ tëk, dɔ̱ŋ dee kɔn li̱w ni kɛn i̱ dee kɔn i̱ gɔany, kɛn i̱ kɔn kulɛ gɔany, kɛn i̱ kɔn kulɛ gɔany ni kɛ lia̱a̱ dee kɔn li̱w ni ji̱n kä kɛ. Ni kɛ kɔn yɛl cam tɔkɔ cam dee kɔn li̱w ni ji̱n kä kɛ. My brother and sister, mi kɔc nuɔrä. Kɔc do̱r mi cɔal nuɔr do̱r mi di̱i̱t. Mi kɔc jɛ. Ci tëëkdu cɛ bi gɔaa. Ci tëëkdu cɛ bi gɔaa. Li̱w ni kɛɛl kɛ gaat muɔɔr. Jɛ la jiɔ dhɔli kɔn te kä kɛmni wiaa gua̱thni ti kɔn te gaat muɔɔr kun thi̱n li̱w kɛɛl kɛ gaat muɔɔr. Dhɛn wä bala bar kɛ rɛ ji̱ tup rɛ Jubɛ. Bi wä li̱w kɛɛl ɛ gaat muɔɔrä. Wä li̱w ni kɛɛl ɛ gaat muɔɔrä. Bɛ dhɛl wä bi wä te university mi wi̱i̱ thi̱n ɛ wi̱i̱ gɔ̱a̱r kä cäŋ ci gɔ̱a̱r ba i̱ bɛ nänä kɛ university. Tɛkɛ dhol nuɔ̱ɔ̱rä mɛ jiɛc ni kä mɛ lät kä World Bank. Lät kä World Bank. Liɛŋɛ jɛ gɔaa dɔ̱ŋ cia den kɛ 3 years ago. Ciɛ man, I'm sorry. Ca moc ni dhɔk gatdun. Lakin lat ni jɛ kɛ example. Dhɔlan ca wä na ja̱a̱ŋ. Ram ci thuɔ̱n kä university mi lät ni kä World Bank. Cuɔ cɔl ɛ ciɛ man ni yuɔ pɛl, yuɔ pɛl, yuɔ pɛl, yuɔ pɛl. Kɛn gaa jakiɛn yuɔ pɛl, yuɔ pɛl. Ɛn a nyan a yɔ̱ŋ ni ti kɔn ti pa̱nykiɛn ɛ cɛn. Cuɔ pɛl ɛn dhol ni kä Derɛ Bank. Cuɔ wä na ni kä Juba bar ni hotel. Wa bar ni hotel. Cuɔ pɛlɛ kɛ lo̱k kɛ ta̱a̱ tëë jɛ kä bank kɛ ɣöö lätdɛ kä World Bank. Cuɔ pɛlɛ jɛ ben South Sudan te lat in baba ka̱m ji̱. Ca wä na ja̱a̱ŋ. Ŋuɔ̱n diet maar kɛ ja̱a̱ŋ. Ca däktor. Ca na kɛn nyak däktor mi dee na moc kɛ wal mi dee na tuɔm ca na kɛn ja̱a̱ŋ. Ca ciek mi ruet. Ca na kɛn ja̱a̱ŋ. Ca ji̱ yɛ rɛt ca gat ka̱m raar kɛn ja̱a̱ŋ. Ca mänä ca gua̱t dapä diɛn piɛm gi̱dha̱thnä. Ca lar kɛn ja̱a̱ŋ. Ca gar mi tɔt ca wi̱i̱ tok ɛ paŋga. Gar mi tɔt mi te run arɛw ca wi̱i̱ yɔr ɛ paŋga ni kokä. Ŋa̱c ɛ video ni kiɛn yɛn wäri ciakɛ kui̱c. Ca gar mi duŋ ti tekɛ 2 years gaat ni ŋu yɛn ɛ jɛ. Ca kä ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rɛ a ŋuäk ŋuäk a ŋuäk yɔr kɛ paŋga a ŋuäk ŋuäk. Kä ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ŋut ji̱n maari kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋut ji̱n ti kä kɛɛl kä Jubɛ. Ŋut ji̱n ŋän ŋuɛt bi cuur rɛ Jubɛ. Ŋän dɛŋ mi ta̱a̱ kä Jubɛ car dee cu. Dee lɛ ŋuan dee ja̱a̱r yɛn. Ko car dee cu. Kɛ nɛn ciɛ maari cuc kɛ. Bɛ nɛn ta̱a̱ biey in ti ti mɛ. Cäŋ bi buri cuɔɔr ɛmɔ. Nɛ ji̱m ca wä thi̱n ta̱t i̱ pa̱ny. Ko thilɛ gua̱a̱ wee ŋä ji̱m. Ku cɛ dhɛ lat ni wa ji̱m ni wa ka̱a̱p ni kɛ wa ŋu lɛl bä rɔɔdɛ wä liee bä ŋu lɛl bä tekɛ ma thualɛ kɛ ŋu bä jal ni kä ciɛ ma̱a̱rä cuc kɛ. There is no need for it. Ɛ ta̱a̱ mɛ ŋuan bä wä lɛl kɛ jɛ kɛ bä malumat go̱r kɛ jɛ. Ku bä ku te ko̱r. Kɛ ŋä nhɔk nuɔr. Kɛ without no nuɔr cɛ caŋ ni cɔl den tɔŋ caŋ ni cɔl den tɔŋ dup. Mi do̱rä mi ɛ thuɔ. Diɛ laŋa. Diɛ laŋa. Ɛn ni bä rɔ piɛm thil rɛ ja̱a̱n ciöör bä jɛ rɛ ja̱a̱n ciɛ ko̱r rɛ ja̱a̱n bä kɛ jɛ wuni. Ciɛ ko̱r bi diit bä kɛ jɛ wuni rɛ ja̱a̱n. Thil yɔal ciɛ ko̱r bi diit rɛ ja̱a̱n. Ciɛ ŋuar bi ruar tuɔm ja̱ŋ bä la ja̱ŋ. Ca ku cɔl dɛŋ diɛ rɔ ku bar ca ku cɔl dɛŋ. Bä ku nyuur rɛ ja̱a̱n ku cɔl dɛŋ. Dɛŋ a dɛŋ a dɛŋ a dɛŋ tɔŋ du duɔp duɔp ŋa duɔp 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 ŋa duɔp duɔp ko̱r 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 ŋa ko̱r ko̱r bi diit. Jɛ ni jɛ ya̱ na nuɔr. Lup a lun ŋa kɛn ŋuɔ̱tɛ ɛŋä nuɔr kɔkä ŋuɔ̱tɛ kɔkä cä dee ro̱ŋ rɛ ja̱a̱nä. Identity du mi nyuuth yɛ ji̱n ŋa ɛ most important than anything rɛy tëëkä kɛɛliw. Kä wa̱i̱ kä America mi la thiec ji̱ where you from? Mɛ ciɛ ji̱ I'm from Iowa here, wä ciɛ mɛ tak Iowa mɛ. Bɛ ja don't mean that I would originally where you from? Originally where you from? Originally ko ti kɛ accent. Originally where you from? Biɛ ji̱ I'm from South Sudan. South Sudan is a large. From what tribe? Biɛ ji̱ I'm from Nuer. Biɛ ji̱ they have Dinka. Ko ŋa̱c kɛ kɛn. Biɛ ji̱ they have Dinka, they are Nuer, they are Shilluk, they are bɛ kuën ji̱. Ko ŋa̱c kɛ kɛn. Biɛ ji̱ I'm from Nuer. Biɛ ji̱ yeah, I know many Nuer. I've been working with many Nuers. I do know them ŋa̱c kɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ti kɛ thuk duëël. Ti gua̱a̱m bi thi̱n. So min dee lar yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bi do̱r ɣöö bi ɛ kɔa. Ci mistake mi di̱i̱t. Mɛ ɣöö bi nuɔɔrä bikɛ kɔa ci mistake mi di̱i̱t mɛ criminal tëëkädu ciɛ la rɛy tëëkädu. Ji̱ ram mi kɔn wär mɛ ca mi riɛm nuɔ̱t tëë ca näk ɛ tuɔth dhɔtinɔ. Mɛ ŋän ji̱n dee rɔ ŋa̱p cɛ kɛ wut ëëdan ɛ gɔny Jesus. Kä diɛw jɛ ŋa̱r tɔ ba gar ma car gɔanyɛ kɛn kɛnɛ puɔt ka̱a̱ŋ kɛ duɔ̱p lam tɔ. Diɛw kɛn nɛ thuɔ̱kdiɛn ruac ba rɔ ŋa̱p. Bikɛ cärä kɛ Juda. Diɛw wä jɛ lɔŋ. Ɛn nɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ, ɛn nɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ ca gar gɔanyɛ kɛn ba rɔ ŋa̱p. Ɛ ŋa̱r. Kɛ bikɛ thi gua̱ bikɛ wä thirɛ inuɔrä. Cikɛ bi te run liɛŋɛ jɛ gɔaa gat nɛn ti ba na wä gɔaa kɛn tɔ. Cikɛ bi te run. Ta̱a̱ ban dɛŋ kɛn thuɔ̱k ko̱r ɛmɛ, kɛn thuɔ̱k luɔk ɛmɛ, Kɛnɛ gur ca lo̱l Nyakiɛɛr. Guɛy pua̱nykiɛn, pua̱nykiɛn bɛ muc jɔanä. Believe me or not. Ci ŋän ɛ Kuoth. Kä ci ŋän ɛ prophet. Lakin liɛŋ den ci lar yɛ mɛ kɛ kɔr naŋ doctor benä. Bia wä ni ya kɔ lar den tɔaŋ. Gar pua̱nykiɛn bɛ kɛ muc kɛ jɔanä. Ɛn ram mi te rɛy kɛɛl kɛ ja̱ŋ mi ci nuäärä kɔa. In 3 years bia kɛ liŋ cɛ kɛ muc kɛ jɔanä. After ca kɔn te pany mi wa kɔn humiliate kɛ humiliation ɛmɛ. A ba nhɔk kɛn a ba gar a humiliate kɛ humiliate mi ca lɛlɛ. After 3 years gar te kɔn diaal. Jɔanä bi te pua̱nykiɛn. Jɔanä bikɛ te pua̱nykiɛn. Raan ci guic ni wä nɛnɛ mi nɛn kɛ jälkɛ. Ɛn garä kɔn diaal kɔn tekä Jubɛ nɛn kɛ jälkɛ. Cikɛ thuɔk kɛ lia̱a̱. Wuɔthkiɛn cikɛ lät. Wuɔthkiɛn ti kɔn ŋi̱thdiɛn nɛ mi ci bä mi bi ruac raan ɛ pa̱ny kɛ gee nɛ dhiri ji̱ wi̱c ɛ lät. Go̱o̱rä ni kuɛn kɛ rɔ bä pek wä yɛ tek, pek wä yɛ ba mɛ math kɛ cay kala yɛ riaŋ kala bɛ wä gɔaa ɣɔɔk. Ko jɛn cɛ kueŋ nhiamdɛ. Dee lar jɛ yɛn nuɔrä. Nɛy ti kɔn mi wiaa kɔn nɛn run. A ca na gɔany kɛn Judas ti kɔn wiaa kɔn nɛn run ca na gɔany kɛn. Ŋa̱c jɛ bikɛ li̱w kärɔ̱diɛn. Ku rɛy nuɔrä. Bi kulɛ jal bi ruac kɛ ŋa. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ thiaŋ kɔn nuɔrä at this time. Banɛ rɔ asilet. Kä jɛ la luäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ram min jiee ba linyɛ jiɛk kɛ ciɛ mi ci ciötkiɛn ben dhɔli kɔn. Banɛ kɛ linyɛ gɔaa ni dho̱r rɛɛkiɛn. Ɛn in gɔaa ca kɛ gɔ̱r mɛ cieŋkiɛn. Ca kɛ gɔ̱r mɛ thut duëlɛkiɛn. Ɛn ko̱o̱n a diaal. Gɔ̱a̱r ran ci gɔ̱r kä ji̱ ram mi ci kɛ jɛ kä ŋä. Please la gɔ̱r kɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ kɛn diaal ti ŋäci. Ɛn nɛy ti gɔ̱a̱r kɛ ji̱ ciëndiɛn. Yɛn gaar Pa̱a̱n Gak. Gɔ̱a̱r ɛ cam jiɛc kɔn kä Pa̱a̱n Gak bia gɔ̱r ti kɔn te kɛɛl ɛ kumɛ. Bia kä gɔ̱r, bia kä documented, bia kä gɔ̱r ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa män ɛ thuk duëël yɛn. Gɔ̱a̱r ɛ kɛ cuɔr ɛ kɛ päl. Yɛn ji̱ Bintiɛw. Gɔ̱a̱r ɛ kɛ gaar ɛ kun diaal ɛ cam jiɛc ti kɔn cuɔr ɛ kɛ päl. Gɔ̱a̱r ɛ kɛ mä thuk duëël ɛ kiɛn. Ko ba ra laŋ yɛ ba ko ba ji̱ thuɔl wi̱i̱ liɛn jiɔt ran mi dan jɛ ram mi kɔn alɛ. Ba ŋa̱c thuk duëël ɛmɛ. Ci mi jiɛ kɔn bɛ ra thi̱n. Ba ŋa̱c thuk duëël ɛmɛ. Thuk duëël ɛmɛ. Ci mi jiɛ kɔn bɛ ra thi̱n. Kä ka jɛ lueek kɛn. Ci mi jiɛ kɔn bɛ raar kä ka jɛ condemn kɛn. Kɛ bɛ jiɛn nɛ kɛn nɛ thu bɛ wä nɛ thu duëlä. Banɛ nɛ kɔn ŋa̱c. Banɛ kɛ päl kɛ ɣɔaa nɔ. Ɛ bap nɛ kɛ nuɔrä kɛn diaal nɔ. Anɛ thɔ lieny kɛ nɛ kiɛn. Kä banɛ kɛ gɔ̱a̱r piny. Mɛ liɛŋä yɛn nuɔrä. Kä ŋä na rɔ̱diɛn kä la guɛy kɛ piɔ̱u ciɛ nuɔrä. Nɛy ti kɔn in ca nuɔrä dam mi jɛ kɛn gɔ̱a̱r nɛ ciötkiɛn. Amanɛ ɣöö amanɛ gat banɛ kɛ li̱th mi wä ral a ji̱ la jiɔ cieŋ kɛl ɛ ŋän gat lo̱l gat kuɔth. Biɛ jiɔ ji̱n ɛ cuɔn ɛ ruac. Mi wä ran ji̱ jiɔ ɛ ŋän gat wur min cual ɛ ruac gat kuɔth biɛ jiɔ cuɔn ɛ ruac. Ti rɔɔdu gɛ kädä cuɔr ɛ bɛ guɛth te naath thi̱n wiaa gua̱th in ti kɔ̱kiɛn. Kä ci bä guɛth cuɔr ɛ bɛ rɛy nath. Ku raan jiök ŋän gat wur mi cɔal ɛ gat do̱r kiey kä Pa̱a̱n Gak biɛ jiök wi̱i̱ rɔɔdu ŋäcnɛ gat ki wur tɛ gat tɔ̱kiɛn ci gat dɛ gat do̱r kä rɔadɛ biɛ jiök ti rɔɔdu. Ci gat dɛ gat do̱r kä rɔadɛ, ci gat dɛ gat do̱r kiey kä rɔadɛ tɛ gat ti ŋuan ɛ kic cieŋ kiey ŋuan kɛ ci kuiy. Mä ram dɛ dhɔra kä thok cak. Bakɔ liny kɔn yi thuɔɔ ca ni kɔrɔ bakɔ wä ramɛ randɛ kɔn yi thuɔɔ ca kä mëëdan tɛ kɛɛl kɛ jaŋ la gɔny na. Cu ram nyuurä jɛ lɔɔr cuɔr ciötdɛ pär gɔ̱a̱r. Ko ti ti kɛ cɛn. Ram nyuurä jɛ lɔɔr cuɔr ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Ram nyuurä jɛ million kɛ Jubɛ. Kɛ ram thil jɛn gua̱a̱ wee thi̱n cuɔr ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Ɛ wä mi lo̱wi jɛ kɛ tiakä tɛt in jɛ raan Nathɛr ɛmɛ tiakä tɛt cu ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Raan Pa̱a̱n Gak tɛt in jɛ kam ni jɛ cu ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Ti ti kɛ cɛn. Ti ti kɛ cɛn. Cu cuɔ̱r ran pär kɛ gɔ̱a̱r. Ŋäcni jɛ ramɛ a gua̱n luɔm a gua̱n macakɛl nɛ kɔnyɛ na ba gɔ̱r a gar ŋuŋu ŋuŋu kä cie ŋuŋu. Ma kä Bintiɛw ba gɔ̱r a gar ŋuŋu kä cie ŋuŋu kä Bul. Ma le ba gar ŋuŋu ŋuŋu kä lenä. Ma ram mi la kuth na mi ci rɔ pal jaŋ. Ɛ gat ŋu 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 kä dɔk ca rɔ pal jaŋ. Nɛnɛ ɛ gat ŋu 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 kä derɛ kä jɛgɛy. Nɛnɛ ɛ gat ŋu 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 kä ɣaa. Nɛnɛ ɛ gat ŋu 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 dhɔr mɛnɛ ɛ kɛ la gɔ̱a̱rkɛ. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn wu canɛ ka thilit. Ɛn i̱ riŋ jiɛ. Mi wä rɛy lɔk kä ba lar nɛ ɛ wur dhɔaar ɛmɛnɛ kä da̱k in di̱i̱t kɛ da̱k in tɔt ba gɔ̱a̱r piny, ɛ wur dhɔaar ɛmɛnɛ kä da̱k in di̱i̱t kɛ da̱k in tɔt dhɔriɛn dhar ŋu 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 kä da̱k in tɔt kɛ da̱k in di̱i̱t ba gɔ̱a̱r piny. Kä cieŋ da̱k ca bap ni cieŋ da̱k lɔɔr ɛ cieŋ da̱k ku cieŋ da̱k ŋuan kɛ. Ca bap ni lɔɔr ni ɛ cieŋ anɔ a gɔ̱a̱r piny ɛ raan dhɔaar ɛmɛnɛ kä cieŋ a. The same thing kän kä Jikäny. Ramɛ ɛ raan dhɔaar ɛmɛnɛ kä Ciɛ Läŋ. Ciɛ Läŋ dhɔr ɛmɛnɛ thok duël ɛmɛnɛ kä Ciɛ Läŋ. Ba gɔ̱a̱r piny. Kɛ cäŋ kɛl bikɛ la history kä kɔn. History mi ca gɔ̱a̱r piny, history cɛ mi lɛr kɛ lɛp. History mi ca gɔ̱a̱r piny. Yɛn dhɔl kɔn in gɔ̱a̱r kɛ please la gɔ̱a̱r raan mäni ji̱ ciëndiɛn. Amäni ciëndiɛn gɔ̱a̱r jɛ. Ku cäŋ bi na thiec gar tɛ gar ŋu ŋu thok duël mɛnɛ ba wä thok duël yɛn ba wä ci ŋu ŋu gar gatdun kä mëë kar jɛ lueŋ ŋu. Ɛ ca wä lueŋ lueŋ ɔkɛ kä ci gɔaa. Ci ŋu bä tham ni rɔ nyɔ jiec kä yɛ. Ku cia mi jiec a i̱ buɔth. Jɛn dee lar yien nɔnɔ wun ni garɛ ba kä naŋ kä ma Cameroon kä nɛy ti kɔn in gɔany kɛ kɛ nɛy ti gɔany kɛ Puɔt Kaŋ kɛ dho̱lɛ Nasir, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ wur in cɔal ɛ Duɔp Lam kɛ dho̱lɛ Pan Gak, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ Gar Macar kɛ dho̱lɛ Bintiɛw, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ Gar Wec Puɔc kɛnɛ dho̱lɛ Nasir, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ ŋa te rɛydɛ kɛ ɛnɔ kɛnɛ dho̱lɛ Gajiok. Ba lɛr kueŋ thi̱n wä nɛy kɔn ram ɔ gɔany kɛ jɛ nɛkɛ. Taban Dɛŋ wɛɛkɛ nä jälɛ kɛ nä Riek Machar. Lol Gatkuɔth go̱rɛ Minister of Petroleum ŋɔnɔ bɛ Puɔt Kaŋ giɛn piny. Kɛn group ni kiɛn ɔ kiɛn kɛn gat Ruoth Mac ni go̱r go̱rɛ Puɔt Kaŋ dee giɛn piny kɛn. Garɛ Pan Gak lo̱kɛ wur yal Duɔp Lam go̱r Duɔp Lam dee giɛn piny. Cuɔrɛ yɛ nöŋ ram kɛl. Cɛ thok duël kɛl. Ɛn Judas ni ŋuan kɛ tekɛ kɔn thok duël ɛ kɔn diaal. Jɛn bab lar yɛn walɛ mɛ. Ɛn wä Judas ni kɔn bikɛ wä run ma kamɛ kɛ Wednesday guɛynɛ kɛ gɔaa. Cakɛ tɔ̱a̱c kɛnɛ kä Jubɛ, cakɛ no̱o̱nä kä Bintiw, cakɛ no̱o̱nä Pan Gak, cakɛ no̱o̱nä kä Nasir ni rɛy Jikäny, cakɛ no̱o̱nä kä Maiwut, cakɛ no̱o̱nä kä rɛy Lɔkä, ni rɛy Lɔkä, cakɛ no̱o̱n, cakɛ tɔ̱a̱c kɛn diaal ka thi̱n. Ruac nɛmɛ cakɛ wä tɔ̱a̱c national security rɛy Jubɛ. Ŋa̱c gua̱thkiɛn. Ŋu ruac yemɛ ŋa̱c gua̱th cakɛ tɔ̱a̱c thi̱n. Mɛn ɛn cieŋ yɛn cieŋ a tɔ̱a̱c thi̱n thiee kɛ dhɔr ŋu, thiee kɛ dhɔr mɛnɛ mɛnɛ. Tɛ wi̱c carä mɛn dee kui̱ni. Ŋa̱c kɛ ma carä kiɛn. Gua̱th cakɛ tɔ̱a̱c thi̱n ŋa̱c kɛ ma duël kiɛn kɔr ya kui̱n thi̱n. Ŋa̱c ma yieen kɛ jiamni. Ɛn ɣöö cakɛ yieen rɛc. Cakɛ mɛrɛ bia bay moc kɛ promotion bay moc kɛ guɔ̱r. Ŋa̱c kɛ. Ŋa̱c kɛ ma gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n ni ruacɛ kɛ yɛ ma ŋɛn dɛŋ. Duŋ la pär raan gɔk kɛ dee wä kap ni kɛ dee jiɔk kɛ tin ni ti kɔn dee wä thur kɛ dee jiɔk kɛ tin. Yɛn kɛ yɛ kuar. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ lakin run bakɛ bar yɛ jiö. Thɔw dee duɔl bakɛ bar yɛ jiö. Yɛn ɛ kɔn yɛn bia thok lɛ run te pa̱ny ba gaŋ yɛn ɛ kuar run ba bar yɛ jiö. Believe me. Ma nɛ ja̱ŋ South Sudan mɛ ŋäc nɛ mɛ bɛ i̱ cieŋ yɛ kuäär bɛ i̱ bar yɛ jiök. So ŋän bä pee ŋunɔ ni ti kɔn te malumat, please don't hesitate. La jäni malumat gɔrkɛ bikɛ jɛ kä ŋä. Bäkɛ bä kuɛn mɛ te gua bäkɛ bä lat kɛ lukɛ media ko media tɛkɛ language dɛ. So jɛn i̱ lar yɛn ɔ, ɛn bä wä lɛt, mɛ ci wä kɛ dee yɛ ben bi yɛn wä diaal run tanɛ kɛ tension. Riɛk ɛmɛ riɛkdan ti kuɔm kɛ nuɔrä, kuɔm kɛ ni nuɔrä ca kum ni kɛ ca kum Riɛk Macar cɛ liŋ ni nyiŋ ruac kɛ gɔaa lɔŋ ci na ku pay ruac kɛ wä nɛnɛ. Ɛ kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ mɛ lar yɛn ɛ wal mi dhal a gak naŋä ɛŋu budi kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ dee bul nyieny na kumɛ kumɛ ŋumɛ nyieny na. Cia ku guic ɛn kumɛ ku ruac na thok kɛl. Cia guic ɛn gath in gath in kɛ nhial kɛ ja̱a̱ŋ. Cia nɛn kɛ waŋdun cia ɛ guic. Kumɛ cia rɛ kɛ run. Ruac jɛ yɛn ni kɛ 2009, ni kɛ 2014 wɛ kɛ 15 mi ruac mi tuɔɔk ruac kɛ video. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ, cɛ ko̱r an kɛ kumɛ, thilɛ kumɛ nyieny kɔn. Kɛ kumɛ tɛkɛ 64 tribe, ko̱r an ɛmɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Tha̱a̱ŋ na ŋun ɛ ruac video mɔ dee fa yey, cia dee wee ko̱r an kɛ ja̱ŋ, min te nyaŋ ŋu kɔn kɛl, min te gar ŋu kɔn kɛl. Ci dee ti kɔn, dee ti kɔn kɛ individual. Ti go̱r a bi raan jɛ bi raan loc nɛr ɛ janä. Mi wä raan thuɔ̱k kɛ jay, mi wa jɔ ja̱ŋ ji̱n cuku thuɔ̱k ku ben, bɛ wä. Ŋänɛ ŋä raan intelligent. Tɛ mi cɔal ɛ confusion. Mi cia guic ɛ nɛy tɔ, kä ɣöö ni tiakäl, dee kä jäk nɛy tɔ kin dee kä confuse. Dee ŋa̱c ni tiakä kɛɛl. La da̱a̱ däär, bia gaar tha̱a̱ŋkun wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈ran, kɛ ɣöö banɛ kulɛ confuse. Bɛ kulɛ cieŋ duɔ̱ɔ̱r, cierɛ mi raamɔ, gɔw kɛ nɛy tɔ. Kä cikɛ gɔw. La̱rkɛ jɛ ŋäc akɛn. Mëëdan ɛ ca ŋa̱c ɛ kumɛ Kiɛɛr. Ɛn ɣöö Nuäärä cikɛ bum. Te jɔrɔl Gatdet, te jɔrɔl ŋa mëë ciɛ ŋa̱c kar cikɛ bum. Cuɛ rɛydiɛn moc kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ da̱a̱k wa tur juŋnä. Cuɛ kueŋ rɛydiɛn. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Example mɔ. Mɛ lar yɛn Nuäär ti kɔn tiak gurumnä. Ŋäc yɛn ɛ. Cuɛ da̱a̱k tɔ yoc jiäk kɔn ji̱n wërɛ wä buni. Muay wä tuk kɛn bak wä nɛy tɔ la̱rkɛ nɛ diɛrɛ. Ɛ kɛ Nuäär ɔ ca na tu. Ma ŋä dee tu da̱a̱k wa tur juŋ. Kɛ dee bar. Jɛn da̱a̱k wa tur juŋ ni ci bɛ la walɛ mɛ ci bi step ni kɔn. Kɔn Nuäärä. Kä jɛ da̱a̱k wa tur juŋ mɛ kɛ ragaw Riek Machar. Ɛ wä bɛ kulɛ liwɛ. Riek Machar ni moc jɛ ragaw. Wä bɛ kulɛ liwɛ. Riek Machar ni moc jɛ ragaw. Ka ragaw Kiir. Kualɛ pa ragaw Kiir. Mi a kulɛ jakä Fariak. Kä ca kɔ jakä chief of staff. Ta̱a̱di mɛ ba ruac kä wä nɛ ciɛ duran kɛ ciɛ nyaŋ ŋu ŋu canɛ jɛ rɛth thin ɔ kä canɛ jɛ nɛn kä ciɛ kɔn jɛ mari anɛ jɛ ko ɛ ŋu dan jɛ lap nɛ ma tɛ than fil fi dhullu. Ɛ wä bi wi̱c yath ni tiɛp tiɛp dɛ ɛn guec kä ji̱ na guec guec di wi̱c yath ni tiɛp tiɛp dɛ yɛ jɛ ɛn guec yɛ tiɛp kä ji̱ na ni jɛ ɛn guec. Kä ji̱n ni nyieny ɛ guec kä yɛ tiɛp tiɛp dɛ. Tiɛp dɛ yɛ thin jɛ, tiɛp dɛ yɛ thin jɛ kä ji̱n ni nyieny ɛ guɔ̱r. Duali kä puɔ̱ny ni yɛ ji̱n ma wä yɛ guɔ̱r bɛ ŋä dany. Kä thok ni yɛ thin yɛ kuɔ thoŋ bä. Lemi ala dual. Jiɛkɛ. Tɛkɛ kuɔt, final bɛ lar tɛkɛ kuɔt kɛnɛ kun. Kuɔt lip ɛn kun. Kɛ wun nɛ tɛ guamɛ tɔw thin ɛn kuɔt. Mi yi kun ri̱ŋ ɛnɛ mi ci kun ri̱ŋ, ci kun ri̱ŋ. Ci nyin kiɛn bɛ rom kɛnɛ kuɔt, nyin kiɛn mi cikɛ rom kɛnɛ kuɔt. Cuɛ muɔn. Cuɛ muɔn. Jɛn nyɔk rɔ ɣɔr cuɛ nyin kuɔt nyɔk guɛ cuɛ rɔ nyɔn ɛ muɔn. Kɛ dual. Kä duŋ cɛ rɔ leny, mi cɛ rɔ leny nan ci nyin kiɛ rom, kä nan kuɔt, nan kuɔt kɛ jɛ. Cɛ ŋɔc wä bla ba cuɔ bɛ jiɛn in bun la lɛ bɛ ni nyin kɛn bɛ kuɔt ni bɛ ri nyɔm muɔn. Cɛ ŋɔc wä bɛ käm ni thiäkä. Kä gua̱a̱n anɛn kɛ jɛ thi̱n kuɔt nan kuɔt. Dee leny dee luc jɔk dee luc ni kɔɔdɛ. Bat cɛ muɔn kɛ dual. Cɛ li̱w kɛ dual. Kɛ rom ni nyin kiɛ ran nan rom ni nyin kiɛ jɛ di dual jɛ. A ta̱a̱ nan tekɛ tha̱a̱ŋ dhɔɔlä kä Jubɛ, tha̱a̱ŋ ŋuɛnä kä Jubɛ. Dual kɛ kɛ ja̱ŋ ni kɛ dual pany mi a ja̱ŋ ɛn li̱w ni wä beny, beny ciö bak, beny ciö bak, beny ciö bak. Ɛ kɛn kä Jubɛ. Mɛ a jɔ ji̱ Nuɔr bä walai, walai ɛn simit walai dhaman ji̱ di kan jɛ min Denka. Gua dɔŋ bɛ ni rɛ ja̱a̱n mi dan. Cɛ liŋɔ gua dɔŋ bɛ rɛ ja̱a̱n. Cɛ duɔth kɛ 20 minute. Let me use it in Arabic or in English too. Bia palä kä yɛn Nuɔrä. Itu Junubin. الخبر الجينا بيه الليلة، وأنا هتكلم بعربي، إنه في شباب من أولاد النوير، لأنه الحكومة فشل، زي ما أنتوا سمعتوا في شو بتاع إدوارد، في شوات الجنوبيين تانيين، بيقولوا إنه An-nas del fashalu innu yugaddimu adilla. Ma fi adilla. Ma indum adilla al bigaddimu fi mahkama. Fa ashan ma indum adilla yugaddimu fi mahkama, masha jabu shabab bita abna Nuer al kanu gaidin fi shakla, ashan bukra yom al arbaha hayamshu wa hayakunu an-nas al hayitkallamu an al-gadiya. Hayamshu yashhadu innu ana kallamta ma Riek Machar, kallamta ma Puot Kang, kallamta. Da al haja al jaibinum lo ashan yiji yashhadu, yagulu del Nuer zatu bi anfusum galu, u del Nuer adom gurush. Hasa muragidinum fi Juba. Hasa ragdin fi share matar. Indom bet hinak khotom fogo. Bet da mahrus be dababa. Bet lu khotom fogo hasa mahrus be dababa ju Juba. Fa khotom hinak ashan bukra sabah hayamshu yashhadu, hayagulu wallahi Riek Machar kallam maana, Riek Machar kallam ma White Army, Puot Kang kallam maana, Duop Lam kallam maana. Da shuhud hagom al jaibinu bukra. Wa kullum jaibin min abna Nuer. Ashan Nuerawi bishtaru, bishhad did Nuer zeyu. Ashan zol da yamshi yashhad did Nuer zeyu. Da bukra. Da shuhud al hum jaibinu bukra. Hum bukra jaibin shabab, u jaibin al-siyasiyin al adom gurush, wa gharrom bi gas bilel da kulu gaid gasimu lom fi gurush, bi gasimu lom fi dolar, dolar fake da ana mutaakid laman yarjau bimshu bilgu dolar da muzawwar. Dolarat al muzawwar gaidin gasimu lom hasa ju Juba. An-nas da harsinum bi hirasa mushaddad. Ashan bukra yamshi yashhadu did Puot Kang, did Doctor Riek Machar, min dimnum abna mantiga bita Puot Kang, min dimnum abna mantiga bita Riek Machar, min dimnum abna mantiga bita Duop Lam, min dimnum abna mantiga bita al-gada tanin al masjunin hasa. Ay zol jabu diddu min abna mantiga bitau, ya biji bishhad diddu. Fa bukra sabah, lo ita Junubi, lo ita semit, ash-shuhud del jo, bishhadu bil kizib, del shuhud az-zur, shuhud ta kizib. Bishhadu bil kizib, del shuhud al shahidin bil kizib. Del ma shuhud hagigiyin. Wahidin jaibinu mantiga amaliyat min Nasir. Wahidin jaibinu min Bantiu. Wahidin jaibinu min Fanjak. Wahidin jaibinu min Akobo. Fa nas del hayamshu yashhadu bukra did al-gada bita Nuer, al del al muhammashin al gaidin hasa fi sijin. Fa lo ita semitu bukra, alak la akhui, ita lo min Junub Sudan, min gabail tani, ma tagul de Nuer bishhad did Nuer. De Nuer al ishtaro, de Nuer al ado gurush, de Nuer al Bol Mel gasam lom gurush, de ma Nuer al indu galib bita Nuer. De ma Nuerawi al indu usul. De zol ma indu shakhsiya. De adim damir. Az-zol al mashi yashhad bukra, de adim damir. Wa shabab de adona asmahum. Indana asmahum. Lakin hasi ma dairin natla bil asma, lanu Nuer kullu ketir arfin asma bita nas del. So ashan kida, ita lama tashhad did zol bi shahada zur, hatta fi wasaya al-10, gal la tashhad bi zur. Fi wasaya al-10, fi wasaya al-10 fi kitab al-muqaddas, gal la tashhad bi zur. Yani la takzib. De fi wasaya al-10. Ashan kida lo ita ligi zol kadab bimshi al-mahkama, bikadib fi mahkama. Taban indana az-zol al sallam Yesua wa shahad did Yesua. Nafs al-yom al hu shahad fiu did Yesua, de nafs al-yom ma shanak nafsu. De Yahuza. Nihna arfin kulna bi Arabi bigulu Yahuza. Yahuza ado gurush, wa mashi shanak nafsu, gurush de ma akalu zatu. De nafsu gurush al bigasimu lel de, ma hayakulu gurush de. Lanu nafsiyat hayaktulum. Wa ana atmanna min ya abna Nuer al barif an-nas del, zai ma binarif asmahum, nazilum min mujtama bita Nuer. Yatim tazilum min mujtama bita Nuer. Yatim tazilum min mujtama bitau, min mantiga bitau, yatim tazilu. Yani zol da ma yakun muntami li gabil da tani, aw li usra da tani. Wa kullukum Nuer. Ay jana Nuer, ay wahid abna Nuer tashuf bukra did Nuer, aktibu ismu tehet baraha, khutu tehet. Wa tarikh hayashhad alayhu. Tarikh bita abna Nuer hayishhad alew. Ayi zol. Ita min abna Nuer, zol al bishhad bil kidib. Be mutarjimin bitahum, al bitarjimu lahu bita Nuer fi Clubhouse, wal bitarjimu lahu bita Nuer fi social media. Aktibu asmahum tehet. Inshallah, ma hayishu jo Nuer. Just to take my 10 minutes in English, I'm not gonna go further than that. My message to all South Sudanese people, ma accept Dinka. Like I say always in my word, I greet all the South Sudanese accept Dinka. If you Dinka, I will never greet you. I will never say hi. I will never say, "How are you?" No. I say it and I mean it. Especially in social media here. I will never, never, never look at you. Even if you write thing against me, I will never look at you like a human being writing to me. I will like somebody's writing to me something. I will ignore you like nothing. Tomorrow, in the court on Wednesday, they brought many young people from Nuer community to come to Juba and witness against those leaders who are in prison. They will go witness tomorrow in the court. They will go witness tomorrow in the court. They brought them from Nasir. They brought them from Pangak. They brought them from Akobo. They brought them from Bentiu, all county on Bentiu counties. They brought them to come and become a witness, saying, "This is what Puot Kang did. This is what Riek Machar did. Riek Machar talked to me." Whatever, they will come tomorrow and witness in the court. When you see them as a witness in the court tomorrow, please ignore them. Know those people has been buy by money or have been bought by money. They give them money to do that. Now, they put them in Juba in one house, all of them, and their house that they live on it have been guarded by artillery because they don't want someone to go there. They don't want someone to see them. They just want you to go and see them in a court. But we know their name. Their name come to us as a White Army intelligence. Their name come to us, and now we do know who they are. From all those tribes, we know them who they are. And then they pressure all the leaders of the Nuer, like Taban Deng Gai, who is seriously want to get ready of Doctor Riek Machar. Especially Taban Deng Gai is the one already want to get ready of Doctor Riek Machar. And they have some people from Fangak. They want to get ready of General Duop Lam. And they have some people from Nasir, like Lol Garkwas. He want the minister of petroleum to go back to him again. And he want to get ready of Mister Puot Kang. And the rest. Every tribe have somebody who want to get rid of him to get that position. That means they're fighting for those position. They can promote them, Kiir promote them, and make them a general, make them a ministers, give them the money. They can get wealthy and kill their brothers. If you see those betrayers tomorrow, those betrayers, if you see them tomorrow in the court, please ignore them. They are not Nuer ideology. They are not Nuer culture. It's not a Nuer culture that you can sell your brother and eat his money. Eat your brother blood. It's not in the Nuer society. It's not in the Nuer culture. It's not even in Nuer blood. Those people, we will judge them one day. As a Nuer community, my brother and sister, please write their name down, put them in a book. We will see in the future how we can deal with them. We will see them tomorrow in the court. We'll watch them. Their name is already announced. Their name already with us. We know their name. I have the report that their name are in there. Okay, if Anna is alive now and she gets some name, that's great. I will go join Anna later and share. I have the names, but I don't want to talk about them. I have the name, but I don't want to talk about them now. I will just keep them because that person, if you say his name, that means you forgive him. But we want to keep them, their name secretly to get rid of them. My mission, I keep their name secret to get rid of them, not to mention their name, because I don't want them to say, "Oh, they mention my name. Oh, people talk about my name. Oh, that person, they talk about his name," to be protected. We want them to think like they are smart, like they're smarting us. But we do know them. When you have a target, you don't show your target. He's a target. Don't show your target. He's a target. Generalize it, then target them. Like I told you, we have many targets. Kuol Manyang, Makuei Lueth, those kids who are now trying to go to court, they are our first priority. They are the first priority in the Nuer society to look at those people. Bol Mel just come late. But they have people who have been killing Nuer for many years. Example, Kuol Manyang. See, 1983, he been killing Nuer. And he thought we don't know him. We do know him. But the good thing, he got a kids, and his daughter become a minister. Now is showing in the front of people. We know the center now, and we will take care of that. We will give that to our kid to tell them about this people is our first enemy. This person called Kuol Manyang and person called Makuei Lueth from Bor, Bor are our first enemy that kill us from 1983 until today. We will preach that to our kids. We will tell them. We will always teach them and tell them Bor are the problem of the Nuer in South Sudan. They are, as you see them, they never dance. They danced yesterday. Kuol Manyang was dancing with Makuei Lueth yesterday. And all the Bor was dancing because they thought in their mind that they humiliate Nuer and they succeed for revenge of 1991, and they still continue the revenge. And they thought we don't know. We know. We know. We watching you. We watching you. You thought we don't know you, Kuol Manyang and Makuei Lueth. You thought we don't know you. We thought we don't know that who is playing all these games. Our Bor community who playing this game. We do know them. But are we gonna target them? Not now. Are we gonna revenge? Yes, in the future. Yes, we will revenge. If I didn't revenge, I teach my son to revenge. So what I will tell all of you here, kids, young people, know your enemy. And target your enemy slowly, without no noise. Thank you. God bless you all. And God bless Nuer community. Bɛ lɛr kä mal in diaal, bɛ jɛ bia but kä mal. Banɛ kɔl lɛ guic run. Ma tɛkɛ ma ka cuɔp a gɔaa, please cu dual, biɛ yɔrä kä, biɛ kuën ŋä, bɛ nyɔk kɛ lɛ lɔcdä, kä bɛ nyɔk kɛ lat kɛ cieŋ kɛ gua̱diɛn bi bɛ nɔ. Cu dual kɛ yɔrdä kä, ŋän dämuɔr, ŋän guur, ŋän gulen, ŋän nääru, please cu dual kɛ yɔrdä kä. Nɛnɛ, go̱rä kɔn diaal, cɛ kuëth go̱r. Min bia guɔ̱k yɛn wärä, guɔ̱k kuëth. Guɔ̱k ɛ gak. Cäŋ ram mi thim rom, cäŋ ram mi ci kɔn rom duɔɔr päl yɛ jɛ. Ni ta̱nɛ thi̱nɛ, lɛ̈nɛ gui̱nɛ mi ta̱nɛ thi̱nɛ, luɔ̱ŋ wiɛ mi ta̱nɛ thi̱nɛ, muanɛ wä thuɔ̱k thi̱n, ba lɛ bä loc kä nyin kɔn. Please, cäŋ ci raan jɛ, kueth ŋä dɛn tɔaŋ, dɛn tɔaŋ cuɛ rit. That's my message. Ci raan jɛ kueth ŋä dɛn tɔaŋ, jiök dɛn tɔaŋ, kä ci kim la kueth nyanath. Ɛ nyanath la kueth nhɔk ni ŋä. Yɛn ji̱ käny, cɛ rɛ mɛ yɛ luee mɛ dan. Mɛ nhɔk ŋä nyanath cuɔr la gakɛ. Nyanath mɛ kueth ŋä, mɛ kueth kɛ ji̱ ciek ji̱n wut, ignore it. So ŋäcni jɛ wun nɛ kueth cɛ puɔ̱nydu bi wuth. La ŋɛ̈ny i̱ puc kɛ lɔc, but kueth cɛ puɔ̱nydu bi wuth. Mal Kuɔth tëë kɛl, ban lɛ jɛ ni walɛ kɛ. kɛ bal lɛ jiɛ mi Kuoth gua̱a̱ nyuɔ̱th. Thank you. Ciaŋ moc kɛ star ni kɔn ciaŋ moc kɛ star, 264 star. Thank you so much. Mɔ bɛ tëë mɔ bi Kuoth a rial kɛ kui̱dɛ star mɔ bɛ bɛ luɔc yɛ bɛ jɔ star ala ŋut yɛnɛ ci mɛnɛ gɔaa thi̱n. Thilɛ mi ci ni gɔaa kɛ kuec länɛ dɛ ta wurä kɛ wä bɛ lat di. Kuec länɛ dɛ kɛ duɔ̱r kuec jɛ cä la liak ŋa̱c jɛ. Ɛ cäŋ wa ŋa̱c jɛ social media ŋa̱c ŋu tɛ ti kuec. Mi kuec duɔ̱ɔ̱r a jiɔ na kuec jɛ. Kä ciɛ wä mi cɛ lar kuec duɔ̱ɔ̱r ɛ kui̱ ŋuan ɔ ŋi̱i̱ ŋuan mi ci lar ni kuec jɛ. Cɛ lun ɔ ci te wi̱i̱ mɔ yɛl ci te kä technology ta̱a̱ kɛ Mɛrkɛ mi yes. Ba tɛ ti dee kui̱c. Cɛ lun ŋuan diaal ba ŋa̱c nyin Mɛrkɛ mi lun dee ŋa̱c kɛn diaal. Ram mi gua̱l liakä bi Kuoth a ka̱m piny kä ram mi käm rɔ piny bi Kuoth a ka̱m nhial. A kui̱ ni rɛ tëë kä duun nɔ ni ciaŋ jɛ la nin kɛ ji̱. Ram mi wurɛ ka̱m nhial bi Kuoth a ka̱m piny kä ram mi wurɛ ka̱m piny bi Kuoth a ka̱m nhial. Ji̱n ciɛ mɔ mi wurɛ ka̱m piny bi Kuoth ji̱ ka̱m nhial. Kä ji̱n wurɛ mɔ mi wurɛ ka̱m piny bi Kuoth ji̱ ka̱m nhial. Kä mi wurɛ rɔɔdu ka̱m nhial bi Kuoth ji̱ ka̱m piny. Ji̱n ciek kɛ ji̱n wur kɛ ji̱n ŋuɛt mi wur kap nhial bi Kuoth ji̱ ka̱m piny. Kulɛ ŋuanɛ ɣöö teni piny bi Kuoth ji̱ kulɛ kap nhial. Mal Kuɔth bɛ jɔy, bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, bal lɛ jiɛ run. Mɛ wi̱i̱ kɔn wä thuɔ̱n walɛ kɔn diaal bal lɛ guiy kɛ kɔn walɛ. Mɛ tɛɛk mɛ bi rem ni ŋä tak advice ti nyin gɔw la lueek ŋä kɛn kä ruac kɛ ŋä. Mɛ tɛɛk mɛ cɛ dueer bi bä lueek ni ŋä, please cu dual, don't hesitate. Mɛ ciɛ guiy tɛɛk mɛ cɛ kui̱ kɛ lat kä cɛ gɔaa cɔl bi ŋä jɔ dɛŋ nɛnɛ. Kä riɛ luɔl lɔcdɛ gɔaa bi nyɔk kɛ jiök ŋum lat ni jɛ. Cu wäk mi bi wä kueth ni ŋä kä cu bi wä ga̱a̱ŋ ŋä. Mi cɛ tëë mi ca dui̱rɛ nyandɔw cu kueth ni ɛ go̱t talpon bi ruac jɛ nyandɔw. Mi cɛ tëë mi ca dui̱rɛ gat kui̱ ruac go̱t talpon bi ruac jɛ gat kui̱ ruac. Mi tëë mi ca dui̱rɛ gat luk, please go̱rɛ gat luk bi ruac kɛ jɛ lap gat luk. Cu jek nuɔ̱ɔ̱p bi jiɛn bi gat luk kä kueth, cu jek bi dɛn tɔaŋ kueth bi gat kueth kueth. Ci tam kueth thuɔ̱k kɔn ci ben tap kɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl lap gat ram kɛɛl. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.